kple kalẽ me. Atsyɔ̃ nyuie visetɔ nye na dzilawo kple dukɔwo siaa. Agbotsui kple sui wònye. Eganye adzagba kple sika. Woawo ƒe lekewɔnuawo yae nye nunya si doa dukɔ sia dukɔ ɖe ŋgɔ. Eyae nye dzidzɔ le agbe sia me. Ɛ̃, wò dumevi, se gbedzi, èlé du ɖe te. Eya ta vizeglã netrɔ kɔ. Eƒe agbenɔnɔ nesɔ. Fenyila nedzudzɔ ŋku gã toto. Alakpatɔ nesrɔ̃ nyateƒe toto. Ke fiafiwo kple ame srɔ̃xɔlawo ya la, home aɖeke meli na wo le ame ƒe kesinɔnuawo dome o. Nye dukɔwo kple ame siawo maɖu hotsui nyuie o. Negbe dzaa ɖe wotrɔ nɔnɔme. Le esia ta, vi si be mele to ɖo goa, míakpɔ nɔƒe le dɔkɔ atɔ la. Aŋlɔ kɔtse ko. Makatse ɖeka nɔ dzɔmebi nu. Ƒuƒuƒea nɔ anyi vɔ. Yoo, Tsami, si nɔ de ƒuƒuƒea gbɔ be woawoe zɔ. Mise gba. Ee, míesi. Tsami, si nɔ de ƒuƒuƒea gbɔ be enya aɖewo ge ɖe dua me mesesem keŋ menya sesem nam o. Ye nye be ame manyamanya aɖewo ge ɖe anyigba dzi, amewo ƒe agblemenuwo tsɔm, egaŋgodo hã dem ɖe teƒewo ke womenya sesem nam o. Ne ame aɖe le nɔnɔme vɔ̃ɖi sia mea, neta asi hafi zã vɔ̃ɖi nado ɖi. Míese gbea? Ee, míese. Nyitsɔ ɖeka ko amewo va ge ɖe nye agble me fi agbeliwo le agble me nam. Nye ame kawoe nu vɔ̃ɖi ma wɔ le anyigba ya dzi? Ko ɖe ɖewo ŋlɔ se yiwo míakplɔ ŋu le dua mea ɖewo ŋlɔe bea? Tsami, si ne wòde tɔgbui kple anyinɔ ƒea gbɔ be, Ele be míaƒo nu ne mía viwo ne wole nɔnɔme ya tɔgbi ma ne woadzudzɔ. Tɔgbui, mise gba. Ee, míesi. Tsami, si ne wòde ƒuƒuƒea gbɔ be, Ele be me sia ame naƒo nu ne via afia nui ku ɖe blema ŋu kple se yiwo ke esedede yiwo ke neli. Vevietɔ ne ehiã me sia ame nakplɔ via akɔ yi teƒeteƒewo afia nui nu yi ke wòɖo ɖa be woakpɔ. Mɔmlɔetɔ, mía tɔgbui Esri ƒe nuxlɔ̃amenya yi ke nele dua me Woafia wo viwo ade se ku ɖe eŋu. Míese gbea? Ee, míesee. Yo ƒuƒoƒea, ke míase egbea tɔ ɖe afia, ŋkeke bubua míagado go. Yo tɔgbui míesee. Star Rally. O me fɔ ma ko kap ma fun mo ko nye me kpe o. Me nya fike ma de kapa lo. O fɔ gbe ke. Nye ame dzi kapa fia ma kɔ fun mo fia nye me kpe lo. Nye me nya fike okoe da ɖo lo. Ke afike dada de kapa ɖo fia mi kpɔkpɔ ge fia ma kɔ fun moe fia. Dada nɔ nya ɖe gblɔm be ye kapa kɔ ga dra ɖo ne mia nɔ tre zam ɖe nyateƒee. Nya nye me se nya ma o lo. Ke wɔ woe se. Nya nye me se nya ma o. Dada me gblɔ nya ɖeke nam o. Ke woe wògblɔe nam. Vinyewo ŋke dzɔdzɔ ɖe nye dze fia. Etsi kɔ nye wu. Metsi kap me mekpɔe o. Fike ne ku kapa da ɖo. Nyala li ke ɖe xɔme nako trɔ vɛ. Megblɔ na mi be mi mi mega kapa za go. Etre za ge miala. Yo dada me si megbɔna mage ɖe xɔme ne mako trɔ vɛ. Dada atra le yi. Ake gadzɔ tso trea ŋu. Mi kap dzi miano tsi. Fifia ne be tre. Megblɔ na mi be tso fifia dzia, migatsi nu ge le kapu me. Tre be mietsi nu ge le. Eganye nya ka? Migatsi nu le kapu me, miano tsi tre me. Ee ɖe, makplɔ mi yi ɖe blema. Míeŋlɔ blema nuwo be. Eme yi trea kɔ ga mekpɔ nane le xɔme kɔna me. Nu ko nye. Nyakɔvi ma kɔ. Ke ŋua ke ganye ke ye. Ŋua ke ganye. Dada ŋuye mekpɔ le kɔna me ya lo. Dada ŋua ke ganye ke ye. Nya gblɔ ge tso ŋu na mi. Nya gblɔ ge tso ŋu na mi. Míɔ mi ka tsi dzi. Eyo. Míekpɔ ŋu ya. Míekpɔ ŋu ya. Míekpɔ ŋu ya. Dada míekpɔ. Yoyɔna be bayaxa. Wokɔ nɛ kplɔ xɔ me. Le tsiatɔwo gbɔ yi ko wozãna kplɔ xɔme. Nu ya to fia mi be tsixali exa, brasi kple tɔwo. Nu ya yi ko nye xa blematɔwo zãna tso blema blema. Eya. Ta woyɔnɛ be baya. Baya xa, baya xa, baya xa. Na nia mete Eya xɔme ne kplɔ go miaƒe ɖe. ɖe dzi me ne miexo dzo, dzodzo kpakpa dze mia dzi miexo dzoa, ne meko ŋea de tsi me, ele na mi ko vɔ. Ne Ee, mede ɖe ta dada. de na mi, enu ke ko miexa Dada, mia. dada Gake nyateƒe fifia, nya gblɔ míebe nèle. tsixali, brɔshi kple tɔwo. Ta fifia nu Dada gage ma míele. la. Ee, nye nya. Ee, dada. Mekplɔ mi ɖe tsae, mekplɔ mi ɖe blema. Na ta ne ta kplɔ xɔma. O, akplɔ nɛ, ne ne tso Dada ko nyuie le nakɔ flake xɔme nakpɔ. flake la, mete xɔme kplɔ go ɖe. Ne tso ko nakɔ nakɔ xɔme nakpɔ. O. Na nia mete xɔme kplɔ go. O, menye mo nyo mefia ge. Yo, dada na fia mi. Ta tso azɔ dzia, tre ye me mietsi no ge le. Nyemagadi be makpɔ mi, miako kɔpu, aŋe togbi ŋumɔ be yewotsi no maƒe ame makpɔ o. Miese nya? O dada, mía gbegbe ma ko Mía kɔ no gbegbe tsi. ne mi kɔ nu ɖe. Ne mieno tsi nu ya me ɖe ɖo vivina ŋutɔ. O dada. Evivina wu fridge me tsi mo no miele. O. Mixo mixo Ma ko tra. mía gbegbe Tse ma nya ko da ɖe tsi zɔ me ko ma no. Mixo tse nya da ɖe zɔ dzi. O. Miano tsi no mame. Tso Dada, va dzi. dada, Efo ŋu mi la katã kuku. me Dada Mía mi le gbegbe kuku la. mía no tsi na Awa, me no. Dada miabe ŋume keka Mato la dzo o aŋe ɖe. togbi O, ŋumɔ dada katã. le tsi ga le mía ɖe ŋua kɔ no tsi. O. Evivi ge ŋutɔ mía ne mi mi dze kakɔ. Ayo, miesi. O dada. Miesi. Mi ɖe asi nya ma ŋu magblɔ nya bubu na mi. Nyitsɔ menɔ nya ɖe gblɔm na mi gake alɔ̃ ko mieva dɔ. Fɔ gbeke. Na nyitsɔ ma dada nya gblɔ na mi alɔ̃ ko meva dɔ lo. Wɔn ase nye ke dada gblɔ na mi. O. Nya nya me dɔnɔ gafi wɔn be va lɔn dɔn kura gɔn hã. Nye nye ta nya me me nya ke dada be agblɔ gbɔgblɔ fia fifia be dada be nya gblɔ na mi. Nya me dɔnɔ o. Ke ne ne dɔ me me dɔnɔ do ŋgɔ nɔ ne gagbɔgblɔ be dɔnɔ xoxo. Wɔn ne dɔnɔ do ŋgɔ ne nye. Ee. Nya nye me ge afa gblɔ dada ŋku nya me nya ka gblɔ me be be nya me mlɔ nyi me dɔnɔ. Mase ŋu mia gbɔ. Menɔ gbɔgblɔm na mi be me ŋu ƒom tso eʋuhabɔbɔ ɖe ŋuti tso fia kɔkɔli gbɔ. Yi ke eʋuhabɔbɔ ya ke mía tɔgbuiwo kɔ si tso fia kɔkɔli gbɔ ya. Ye ŋutie menɔ ŋu ƒom tso na mi. Hafi mi va wɔ ma abe dɔkuwo ne be yewoalɔ dɔme gbɔnye. Eʋuhabɔbɔ ke ma. Eʋuhabɔbɔ ya mía tɔgbuiwo kɔ si tso fia kɔkɔli gbɔ ye nye ŋusego. Ŋutie menɔ ŋu ƒom tsoe na mi. Mese nya kaka alɔ̃ ko medɔ lo. Ee, yi gblɔm mele be makplɔ mi ayi ne miava kpɔ ale eʋuƒoƒoa katã kple ɣeɖuɖua le. Yi gblɔm mele na mi. Aɖu be míayi. Ye makpɔ le ʋuƒoƒo kple ɣeɖuɖuwo le la. Elabe nya nye ŋutɔ ɣea nya me be meɖuna vi aɖe hafi lo. Meɖoɖoa be makplɔ mi yi ne miava kpɔ teƒe ɖa ta migatsi dzi. Nya dzo dzi nam lo. Be ne be yeakplɔ mi kɔ yi lo. Teme meno sukua. Nya meɖu ya kpɔ va yi. Ee. Ta ye ne be yeakplɔ mi kɔ yi kɔ. Edzo dzi nam. Mr. Wɔ ata ɖu awu ma. Mr. Go wɔ ata ɖu ye. Tso. Megatsi dzi o lo. Ame le sukɔ me ɖu ne awu ye. Tso. Ata ɖu awu Megatsi ma. dzi o ɖe. Menya ma ata ɖu awu o. Tso mete ɖu ga awu me o lo. Mami go do ge. Ɛɛ Mama evɔ gbɔ ye. nye ma yi Ke ne yi dada gbɔ ye. Dada nya se me. Mese me. Ne míeyi kɔ hã. Me ɖu ga awu lo. Ɛɛ. Dada ke me ɖu awu ye ŋka tsi ke nana nam. O makplɔ ko ma ɖa nɔ kpokpo tu ɖe tsre. Awo o ŋutɔ nya ye. Ayi kpokpo tu ɖe Eko nye ŋue. Nye nya. Ok, wòle anyo. Dada. Ele gota. Ma ɖeke meva dzi ma. Awo dada ɖo gbɔ. Ame aɖeke meva dzi o lo. O, ɖe ne be aƒenɔ esiawo na meva dzi mɔ. Dada awo. Ne ma ɖe va dzi o megblɔ ge na wòe. Yewo mesi. Gake tsɔ menɔ nya ɖe gblɔm na wò, alɔ̃ ko neva dɔ le gbɔnye. Wo ŋutɔ nya be na alɔ̃ ge ɖe ma, mete naneke wo golo ko nadoe ɖi. Menɔ biam be enye nu yɔna be aƒetɔ goa. Ame ŋkɔe alo edu ŋkɔ wònye. Aba dzi míemlɔna xɔna ya le gota ɖi. Eƒe nya gblɔm mele nɔ. Dada ke afi ke eɖe le ne makpɔe ɖa. Medzi be makplɔ yi edeƒe ne nava yi kpɔ le wode nɛ. Anyo lo, anyo be mayi ke ke ne nye kplɔ ga yi. Nu yi ta menɔ biam be dada siawo na meva dzi mɔ. Yi hã dzi be yeayi aba deƒe. Yi te menɔ biam ɖo. Eye ma megblɔ no be meva dzi wò. Ke ne miege ɖe abadeƒe kɔ ne nye hã mayi. Yo evi megavɔ̃. Mekplɔ ga yi. Yi te megblɔm na wo ɖo. Hɛn dada mekpo nane le kɔna me ŋko nye. Ŋko zãnɛ kɔ wɔna. O ŋko nye. Hei ne ke be makpɔ. A nu ya boŋu ne wɔnɛ. Gakpo ya ye míeyɔna be ŋdziɖonu. Ye míekɔ ɖo ŋdzi le blema me. Fifia ko ŋkuʋuʋu to míeva yevuwo ƒe enuwo zãm. Míeyɔyɔm be ayɔ. Eya ye nye mía mamawo kple mía tɔgbuiwo ƒe blema blema ŋdziɖonu ye nye ya. Ɖe mekɔe va aƒea me be ne makɔ fia o. Ezu mekpɔe kpɔ. Ya ye zã ge míala nɔ ŋdzi ɖom. Dada ya le ko wozãnɛ. Eyo wɔla nyo. Ekpo gakpo ya. Ɖe mekpɔe. Ne ʋu gã ale ekpɔe hafi woʋuna nɛ nye yi. Wokuna ka ɖe eme. Ke woɖe dzo kɔ ɖe edzi alo nàdo dzo ɖe eme. Ko ne etuia la, ne edzɔ ve ne edzɔ xɔxɔm ko nàkpɔ ge be gakpo hã vevem. Edzo xɔm. Eta afia ye nye ŋdziɖoƒea. Ko ne ewɔ nui kɔ ke ekoe edzi ɖom ale. Ekpɔe. Ɛhɛn. Ya nenema wozãnɛ ma. Ta ye zã ge míala azɔ. Ee ɖe. Yi zã ge míala. Eya mía tɔgbuiwo koe ta ele be hã nànya nu tso ŋu ta ye zã ge míala ne na aɖu tu nɛ. Ta ekplɔ mi blemae. Ta fifia blema ŋu zã ge míala azɔ. Ee ɖe yi zã ge míala fifia ʋugba trɔe mekplɔ yi blema. Eyiwo ke koe na mava da ɖe xɔ me. Atɔ nam. Nu si nyo. Atɔ nam mi va mi va ma fie nane mi. Oh, dada. Mi va bɔbɔ nu ma fie mi nane. Oh, dada. Fi ke nagakpo nyuiwo le. Nye mele ɖe asi afi ya. Eye nye asikarigbe. Wogayɔnɛ be tɔkpoɖoɖui. Míenya ale yi ke wozãnɛ. Ezazã mea, ezã me wozãnɛ. Ye wònye dzo meli o, yevuwo gbɔ koe. Ŋutɔ wobe laikiki. Yevuwo gbɔ ko laikiki le. Míawo ameyibɔwo xeye le mía gbɔ. Ta ne zã do ko etsi. Eva ŋua be dzodoƒea, ekɔe kpɔ nuwo gbɔ wɔ. Ewo nuwo wo nuwo le dzodoƒea ko. Ke evɔ ne gota nɔ ge sã ate no gbɔ gota nakɔ nɔ ya xɔme ʋu na yina anyi mlɔ ge kɔ ke etsi. Ke xeya yɔnɛ be gomekaɖigbe. Gomekaɖigbe ya. Gomekaɖigbe fia ne wònye be ne nane dzi me kpɔm o ayi xeya gena ɖe xɔme hã kple ame ate kɔe mlɔ anyi. Ye mi sina ɖe xɔme ŋu kena ɖe mía dzi. Ye mi kɔ kpɔ nu ne yina fia ɖe zã do ɖo hã ate si alé ɖe asi akɔe teƒea. Nye le ma mi yɔnɛ be tsimini. Ye ehe ya nɛ wɔe be eya mete ŋuti edzɔ tsi go. Fi ke ne kɔe yina ate kɔe yi agbɔ. Dada, ke woame eve aɖe vovototo ke le eme fia nàgblɔ na mi. Vovototo le eme. Nu ɖeka ko wònye gake vovototo ko ele eme. Nye na fi vovototo le eme enye yi be xeya megena ɖe xɔme na ame. Ne xeya ge ɖe xɔme no ko ate fie nuwo katã no naku. Vɔ xeya ate kɔe age ɖe wò xɔ dome me nakɔe mlɔ anyi eŋu nate ɖe mia dzi. Ye xeya hã mete kɔ va tso ya o. Etsitsi ge vɔ xeya te kɔe tso ya elabe yaxenu le eŋu. Vovototoe le eme ma. Yo, dada akpe. Abe ale nèɖe eme na mi fia mi se ene. Alo sista. Eyi koe ma lo. Ke dada ke blematɔwo koe zãnɛ. Ee, blematɔwo koe zãnɛ. Nye fifia hã, fifi le fia hã, míame aɖewo mi gale zazã dzi. Dada ke si ne míakpɔ alo si ne nàfia mi. Mesi ge na mi. Eyi xɔme nava ko matse si vɛ. Ne masi na mi miakpɔe ɖa. sisi me, dzodoƒui kaɖiɛ yi ke nye asi kaɖigbɛ. Ekpɔ nya gblɔm mele na mi be menɔna ya ŋu o. Ee, eya ɖo tsi me tsatsatsa. Eya ye eza me eze le dzodoƒui. Mekɔ gage ɖe xɔme míekpɔ lu xɔxɔ me. Ne kɔe ge ɖe xɔme, dzidzɔ hã ŋu bla ge no. Able ŋu able ŋu kaka nanya ko vɔ. Eko le ge vam ke vɔ. Egome kaɖigbɛ. Míesina ya aleke? Li ɖe asi nam. Mhm. Míekpɔ vovototo ya le eme. Vovototo le eme yi. Vovototo le kaɖigbɛ kple xeya dome. Xeya te yi dzodoƒui, megege ɖe xɔme o. Vɔ xeya te kɔe mlɔ anyi, míekpɔ lu xɔxɔ me. Nye ka ɖe edzi be ate gblẽ nane. Ke xeya leke wòdzudzɔ tum abe nake dzo dom wole ene? Yi hã aleke ko wòle ya? Ke dada ke ne le dzodoƒea ɖe, dzudzɔ me xɔ me blaga, dzodoƒea blaga. O, dzodoƒea ŋutɔ hã dzidzɔ nɔƒee ɖe. Dzidzɔ nɔƒee. Ta aleke wozãnɛ ta vovototo le domi nɛ. Nye sia. Nyitsɔ nɔ nya ɖe gblɔ na mi. Enɔ gblɔ na mi be wonɔ me si tsam le ke ta. Gake nyitsɔ mawo mi nɔ nya gblɔ na mi ke ko mi va dɔ lɔ le gbɔ. Nyateƒee, mi mewu enu na mi be makplɔ mi akɔ yi ɖe afia godzi ke wotsana ame sia le le ke ta. Fia godzi ke wotsa ame siwo dre mía tɔgbuiwo lea, makplɔ mi ayi miava kpɔ nu le afi ma. Eyo ke dada ke ke na míakplɔ gakɔ yi. Nye medzi be mayi mava kpɔ teƒea loo. Mi yi ge mi gavɔ̃ o vinyewo. Mi yi ge miava kpɔ fu yiwo ke ne mía mamawo yi ke nye mía mama mamawo tɔgbui tɔgbuiwo kpea miava kpɔe ɖa. Eyo dada ke nava ɖe ŋuti míayi loo. Yo. Dada nye metsɔtsɔm na be míayi o loo. Wobe migavɔ̃ o la, be míakplɔ ge ayi. Ka vɔvɔ mi le hã? Kaka dzi be míayi kabakaba alo sista me ye ma. Ye koe ma lo gblẽ dada nɔ si. Ah, ɖe medo ŋugbe na mi da le dzi kpɔ vinyewo. Be míakplɔ ge yi ge migavɔ̃ o. Efo nyi tsɔ me be megblɔ nu be mele asia dzɔ ŋkɔ ɖeko ne blu. Nyemeble wò lo, danye va nɔ nya ɖe gblɔm na ta yi na tae. Yo mesi, ke nya ke dawa va nɔ gbɔgblɔm nɔ. O, dada nɔ nu ƒom na mí tso mía tɔgbuiwo ƒe ʋu ya ke wokɔ si tso ŋɔtsie ŋu. Woyɔna be ŋusego. O, nyateƒea, mebe yeava yɔ nye hã mase ɖeke o. O, ke ne mewɔe nyo. Ebe míakplɔ gaxɔ kɔ yi ɖe ʋua bɔbɔ ɖe gbɔ. Yo, ke ne miyi gbɔ ale ŋɔ kɔ yia, ne gbɔna va gblɔe nam. Yo, ke ne míeyi gbɔ kɔ megbɔna nya ɖe sia ɖe gblɔ ge no. Yo, mesi. Mègatsi dzi o. Enye ŋutso ame si tsatsa ke yi dzi le keta dzɔ me anye ŋutso ŋu. Mesi gake nyemeyi va yi kpɔ teƒe aɖe hã kpɔ o. Ã, dada be yeakplɔ mi kɔ yi ne míava yi kpɔ teƒe aɖe. Yo, ke ne míawo miyi gbɔ kɔ na alo nye ko nava gblɔe nam. Yo. Ke mi dzo eza dodo ŋua. Dami, si ne wòde tɔgbui gbɔ be míado gbe nɛ. Tɔgbui, ese gbea? Yoo, mese gbea. Tsami, si ne anyinɔƒea be mele to dzi egbe neva. Tsami, si ne tɔgbui be neƒo ŋdɔ. Edɔ. Oli. Wodɔ. Aƒame ɖe. Aƒametɔ. Ɖeviwo. Wo katã. Wodɔ. Oli. Wodɔ. Tsami, si ne de anyinɔƒea gbɔ be wonyana vɔ wogabiana, mía gbɔ fa loo. Anyinɔƒea mi se gbea? Ee, míese. Tsami, si ne wɔ de tɔgbui gbɔ be eɖo dua míɔ míekplɔe vɔ eɖo dua ɖe ɖe mí yɔ fɔ dzi ko míele mía tɔwo me nenemae. Nenemae. Tɔgbui, ese gba. Yoo, ese gba. Tsami, si ne wòde anyinɔƒea gbɔ be nyateƒee meyɔ wo be míade aɖaŋu ɖe. Anyinɔƒea mi se gba. Ee, míesi. Legba ƒe ŋkekea mea, enya aɖewo ge ɖe nye aƒenɔ ƒe tome medzi be wòake ta na mi. Ezu be míawoe ganye tsitsia le mía ŋu aƒea me. Ee, nyateƒee, egbe nye ŋkeke evea gbe. Ame aɖewo va tu kple enya aɖewo yi ke tɔgbi menɔ anyi o. Ye nye fififi nɔnɔme aɖewo yi dzi. Enya ye nye be wova ŋe bli le agble me ne mía nɔvi ɖeka. Ekpe fu de agble, eƒle atike, ekɔ de nuku eblia wɔ. Kaka wòyi agble me ko, ame aɖe edze agbagba be ŋe blia le agblea me nɛ. Wokɔ vɛ va be yewoakɔ gblɔ ne tɔgbui hafi tɔgbui meli o. Ta nyee nye ame yi ke exo gbea kɔkɔ da ɖe anyi ne tɔgbuia. Ah, Tsami, si ne tɔgbui be ame yi wɔ nugbegblẽ ɖe womeli ye. Ne woli kɔ ne kpui tɔkɔtɔ lɛ zi ɖekae. Enya katã koe ma aƒa le te gblɔ. Ese yi ke míakplɔ me du ya ma ye nye be ne wolé amea kɔ tɔkɔtɔlia. Nu ye dzɔe nye be ezã me he wo nua wɔm. Woafɔ zã yi ke be amewo mlɔ anyi. Ne wofɔ woƒe afinuwo kaka ŋu na keke o, ke eɖoɖoe zi ta ena be ame aɖeke mete ŋu ame aɖeke lé masi asi o. Leke ame aɖe nakpe fu ada agble kɔ va nene ŋma ɖe ƒe ŋma ɖe ame ma ŋuti? Menyo o ɖe. Nuwɔnae edzi be yeava do fevo le dua me loo. Ehiã be míano ŋudzɔ vevie ŋutɔ. Enua ɖewo ŋu kpem nam le dua me loo. Ame aɖeke menya ne duameviwoe nua wɔm alo du bubu me wotsɔ hafi va nua wɔm le dua me o. Tsami si ne wòde tɔgbui gbɔ be, Míaƒe se gblɔ be ne ame aɖe wɔ nu gbegblẽa, woɖo la akplɔe yi tɔkɔtɔlia. Míaƒe sea ɖo buɔ le dua mea? Eyi kpa nɔƒe ame ɖe ku mi se gba. Ee, míesi. Va de asi ne fifia ame yiwo nugbegblẽ wɔma womekpɔ o. Ne woyi wo woyi ese kɔ ga kɔ ku o. Ne asi nya su wo dzi kɔ tɔkɔtɔlia woyina tɔkɔtɔlia woyi ge. Tɔgbui, medo mu ɖa be ele be dua katã nasi enya ya. Míayo dua, wo katã woase nya ya. Medo velia ne nye dada Selasi. Tsitsia ƒe aleke? Tɔgbui. Ɔkuna te ɖe ŋunye vie. Medzi be nàƒo ga, nàɖo gaƒola ɖe dua me ne duametɔwo katã nase nya. Ne wova aƒea me ne míakpɔ leke míagada adaŋu mae. Tɔgbui mesi. Mama dɔ ge no. Nu sie nyo. Etɔ nam. Miewɔ vɔ, miwɔe kabakaba miadzoe. Me miawɔ be metsɔtsɔ ne yɔ, me mialala. Miewɔ vɔ. Ah, dada míegbɔna. Míava ge fia. Miva ɖem kabakaba. Yo. Etɔ na mi dzo. Miewɔ vɔ. Nye dada miewɔ vɔ. Midzo la li. Enɔ ŋgɔ na mi. O bala ŋgɔ na mi, migati dze mi gbɔ makpa. Ne medzi be míazɔ kabakaba míayi míagbɔ. To vinyewo, afi ya mebe makplɔ mi vɛa, teƒe ale ya miva ɖo yi ke nye afi ke wotsana ame si le alo wogayɔnɛ be fort. Ɛhɛ̃ ta te mía ate ɖe ame yi ke le teƒea ŋu be wòaƒo nu tso teƒea ŋu na mi. Ŋkɔnye nye Akɔli James Oglo. Enye ame yi ke kplɔna ame kɔ tsana le teƒea. Ta woyɔna teƒea be Fort Prinzenstein. Ame yiwo tui ya wonye Dens-wo. Wotso ŋkɔ na teƒea be Prinzenstein. Egɔme nye Stone of the Prince. Ta wotu teƒea 1784. Nu yi ta wotu teƒea ye nye wotu teƒea le game ke wodze ametsitsatsa gɔme. Ta ye na wova tu teƒea le mía gbɔ. Woƒlea mía tɔgbui kple mía mamawo eva dana le afia dzinu ɖeka, dzinu eve hafi woléna wo kɔ dzonɛ kɔ yina ɖe Amerika. Ta míekpɔ afia, míawo kɔ tuna ebli ya, etsa mɔ te meli o. Ye woyɔna be ete. Etsa nyɔnu mamawo ɖe srɔ̃ ete wokɔ yina tsoƒe. Ne egba tso edzi be nàɖu. Ne ƒomevi ma wobe ʋo te dzi tɔ. Ke ete li nye wokɔ tuna ebli etsa. Ye tɔ be emɔ be te ɖo. Eye ta te li nye. Ta wobe nuɖazi ma ke wokɔ ɖana nu. Eye mekplia li ma. Mekplia li ya le dzedzem afi. Ta wotsana ne wova wotsana wo le eme. Woɖana nu gake ne dzodzo meɖoa wo katã Wolɔna wo dena melia kɔ dzonɛ yina ɖe Amerika. Ne mi kpɔ fia le glia ŋutia, woŋlɔ ɖe afia be female bath, female bath. Efia be afia nyɔnuwo le atsi le nye ya. Ta ne wotsi ale ma ye gɔvina no atsi tɔme xeyi dzem wole edzi. Wònɔ dɔdɔm kpli wo. Yi ke ne ekpo kete nakpɔ dzidzime aɖewo hã wodo tso eme. Ne wole tsia vɔ hã, etsia nɔ ŋɔ me. Ne tsi kɔ wo me, woganona tsi mɔ ke. Afia alo tsɛ na mía tɔgbui aɖewo enye ya. Ta wozã woƒe fetu ƒe tɔwo yi be yewoaku wo ʋe ato me adzo. Eye tsɛ nye woƒe kpɔna kuna ekɔ kple afɔnɔ ye ma. Eye nye wokɔ kpɔna mía tɔgbui aɖewo ne woku le xɔ mea, eye wokɔ kpɔna wo ya. Eye egakukuia amewo nye Slaves-wo alo slaves-wo ƒe masters-wo woƒe egakokui me. Eye Safia wokɔ ʋuna shakela ye ma le mɔa dzi. Ne mikpɔ afia, afia nye afia afia nye gate of no return. Efia be ne eto gate ya, ya mega megagbɔ o. Ele wokɔ xɔ nyui ma. Xɔwo nye dzidzime ma wonye African Americans wo fia le yevublo dzia. Hã ta ne etɔ fia kɔ ŋkɔ ya le asiwò woko ŋkɔ ma le asiwò. Wo ŋutɔ woƒe ŋkɔ ye tɔ ge nala. Ta ne mikpɔ fia ale woƒle ne woƒle mía tɔgbuiwoa wogazãna mía tɔgbuiwo ŋutɔ gakɔ tuna xɔe. Ne ekpɔ adzato sɔŋ ye wozã kɔ tu exɔ ya. Ekpa xe ya wokɔ to tso yevublotse, wokɔ tso Denmark. Gake xe míagbɔ kpewo nye xe ya eɖewo le. Ya ta dzatoe hã míagbɔ fia ko wokpɔ dzato le. Woze etsa me me cement ɖoɖo ta dzato wozã kɔ tu exɔ ya. Wowɔ hafi wòlé vi. Ya wozã adzatoea wo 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 wonyi wotu ŋu adzatɔ wotrɔ adzatɔ ɖe tome ye wotui nenema wokɔ eke kɔ tsake eko ami kɔ tsake vɔ eva sẽ nenema wokɔ tu fɔte ɖe eme. Woze dzomi dzomi wokɔ wɔe gake woze mía tɔgbuiwo ekɔkɔ tu exɔe. Ta menye eya ɖeka ko wozã kɔ etu exɔta o, wozã anyi. Ne míeva afia, ne ekpɔ fia, ekpɔ be anyi hafi dzato sɔŋ wokɔ tuia. Ta wozã ekpea heya wokɔ nɛ wotso edzi. Dzatoe míakpɔ be dzatoe. Anyia hã eya míakpɔ fia. Ke mía tɔgbuiwo wolea xɔwo wotu xɔ ya. Ta ne wotu xɔ va se ɖe akpa ɖea, ne dzodzo ɣi ɖo kɔ wokɔ wo dzoe. Ne ame bubuwo gava kɔ wo wogadze egɔme tso ame mɔ amewo dzo ƒe akpa dzi. Yewo kidna slaves aɖewo ɖoea, mía tɔgbuiwo alo afiwo da wo ɖe gbɔgbɔ ƒe ŋu hafi teƒe ma ke wokpɔna ele tso nɛ. Ta wonɔna afia dzinu ɖeka, dzinu eve hafi wodena wo maybe eƒe ɖe nɛ. Eye biabia mele eme. Awɔ afi ma mete to go. Ye ne kpɔ nenema mete to go. Ame mete to go. Eye etsã mɔ me hã exɔwo woganu xeya nu ŋgɔ kɔ yi ta sisia mete sisi o. Eye etsã mɔ me hã wokpɔ be mía tɔgbui kple mía mamawo etso ka kple nuwo ɖo si. Ko wodena ame glia ko wokuna ye wokɔ mɛ kuri ɖe glia me. Ta amewo do dzi glia woƒe ƒomɔ tsi egliawo me. dziaƒo, dziƒo ne fort ne kpo etu ma le afi ma ye wozãna mía tɔgbuiwo be yewoa ava ɖe asi alo a rescue yewo nɔviwo ke le afi ya. Etu ma wozãna kɔ nyana mía tɔgbuiwoe eye at the same time etu ma ye protect na wobe trade. Ta afi ya ye gɔvina nɔna ya abe ɔfisa le ya abe residensi ene. Magblɔe be eh, Míetsa le teƒeteƒewo ke wote mía tɔgbui kple mía mamawo hã. Teƒe mawo woawoe wode mía tɔgbuiwo ɖo. Yevuwo yɔnɛ be dungeons. Dungeons mawo me mía tɔgbuiwo mlɔ hafi wolɔ wo kɔ dzo yi ɖe yevublotsi si ke nye Amerika. Akpe, akpe nu katã ta be ke mí va, eɖe kplɔ mí ɖi tsa. Ye nèfia mí mía tɔgbui kple mía mamawo ƒe fukpekpe. Nèfia mí enu ku ɖe eŋu míada akpe nɛ. Ke ɣeyiɣi bubu yea, míagage ɖe dziwò, míagasrɔ̃ nu geɖe. Akpe kaka. Yo vinyewo, hã míeva nye ŋutɔ míekpɔ fu yi me ke ne mía tɔgbui tɔgbuiwo to. Kple nye hã tɔgbuinyewo le eme, mamanyewo le eme. Nye ŋutɔ míekpɔ nu gbogbo míva kpɔ. Ta Game hã le mí vɔ. Míage ɖe aƒea gbɔ míava ya dzi nane míawɔ. Eye bubu yi kɔ ne míagava. O dada, mɔ vɔa, va ɖe ŋu ne míadzoe. Dada ɖe, ewɔna ɖe ɖe kɔ hã. Fia ko neva kplɔ mí yi mía gbɔ kabakaba kɔ hafi ŋdɔ nali sɔ egbe le xɔ me. O xɔe ko mi le afia dzɔm ko. Nano Ewɔ nya xɔ me. metsɔtsɔ na be mayi afi ma o. Nano xɔ me. Metsɔtsɔm na ame o. Dada. Ele be ta ɖu aŋu ami gakpɔe. Yo da wɔɖe ɔva mi zɔ mi dzo. Ɖe ɣe ne nye ɖuɖu ko miakpɔe. Miɔ vɔ. Ah, mi dzoe. Ye nye ŋkpɔlia ƒu mi le afia godzi. Pa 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 o miɔ. Dada trona kpa. Etrona kpa. Mi tso mi dzo. Eviɔ be nye ɖuɖu aŋu ma. Mi dzo yina ye. Zɔ mi dzo. Emi afi ma ko emi kpɔ ge. Avɔ mi dzo. Ee, me ʋu ƒo mi yina. Ɔ dada ŋutɔ ɖe. Evia mi nye ɖuɖu fia kɔ. Eʋu habɔbɔ ya gbɔ megblɔ be makplɔ mi vɛ. Ya gbɔ míeva. Ta ke míanɔ anyi ne míakpɔ be leke nye ʋua ƒoƒo hã. Yo dada míesi. Míanɔ anyi. Míewɔ vɔ ye. Eye ke fifia míatso míada ɖe edzi. Na mídzo. Dada, ke míyi aƒe me. Mm. Wɔla nye wɔ vɔ. Ee dada mewɔ vɔ. Ah, mabɔbɔ nɔ anyi. Nye dada esiawo nam lalam. Neva ko ne míadzo esia. Yo. Gake nàsi he. Ne míeyia mègava wò ŋugbegblẽ aɖeke o. Wò nyawo va gbɔnye ɖo. Evivim nam o ta ne míyi afi ma mègava wò ŋugbegblẽ aɖeke o. Esie. Yo dada mesi. Ago. Ago. Ame. O dada siawo nam. Danye. Eke eva ɖoa. Mekui la, mi le aƒea me. Dada Eŋua wozɔ. ke yoo. Míewɔ vɔ wò ko lala míele nava míadzo lo. Ah, yoo. Ke meva ko ke míadzo zi ɖeka. Eyo ke yi míava. Ago. Ago. Eyo. Leke woda le aƒea me. Ee, míekɔ lo. Leke xɔŋdzia. Edɔ. Ɖeviwo. Míedɔ nyuie. Ah. Wodɔ. Eli. Eyo míezɔ ɖe ŋu. Egbea míege ɖe dzi o. E, vinye ŋutsuvia menya aleke wolɔ̃na aba o. Menɔ nu ƒom tso abalɔlɔ ŋuti nɛ gake menye ŋke nye abalɔlɔ. Ye míege ɖe dzi o. Ŋdi be na afia nu mí tso abalɔlɔ ŋuti. Afɔ ma dzi ko míele. Miawoe zɔ. Eyo. Ɖeviwo, míeva lɔ ɖeka le xɔ mia lɔ. Yo aƒe. Míebe yewoakpɔ balɔƒea. Ee. Abalɔlɔ le nye ya. Abalɔlɔ nye ya. Mikpɔe fia ɖeke kpɔ o. Fia ko mi yewoakpɔe le nye ya. Akpe. Ah, ye ma nye le ɖa gbe. Abalɔlɔ menye nu vɔ̃ o ye. Ye hã asinudɔ ko nye. Ne elɔ ma, aba enye míawo alo mía amegbetɔwo ƒe enu anɔ si o. Aba ya woyɔna be aƒetɔ ago. Ele vovo ne yevuba. Ta ye nye aƒetɔ ago ne nye ya. Ta eya nye míawo ŋutɔŋutɔ ƒe aba nye edana ɖe edzi wu matress. Eka ya eka koe abalɔ ka koe. Ya yiƒe nɔnɔme la koe nye ya. Atsia ye nye abalɔtsi. Woyɔnɛ míeyɔnɛ be batsi. Gake ne be batsia ɖewohĩ batsi xɔmetɔ hã li. Ta heya ne be batsia ata de mɔ me be abalɔtsi nye heya. Ta ali ɖe wɔna nɛ. Gake meɖo ko mi ge a a mayu ŋkɔ na mi kɔ vɔ. Ele be mianya ale wode nɛ. Ta ya ɖeko no míaƒe lɔlɔme ko la abe ale yi ke wolɔna kete ƒe nɔnɔme ene. Nenema wolɔna ye ma. Ete woɖa tso ka ami nɔ mi ɖo mi. Ne mia le ka kɔ. Evɔ. Ke eka heya ye blana to hafi wòsena wònyana aba nɔna atsitre nu. Nakpɔe be aba lɔlɔ. Aba ale wolɔna. Aba ale nye zi. Míekpɔ ale mewɔe. Míekpɔ ale mewɔe. Ehe. Ale ke wɔm mi. O ne ne elie te ɖe aleke kɔ ke katã te. Ke te ɖe wònɔ mi dzi. Ko ke sɔ. Ke sɔ. Ete ge nyuie kɔ. Ke ne ma ko gana gana deme dame ɖe edzi. Ase ɖe dziƒo kɔ. Ke ewɔ aba blibo. Ewɔ aba blibo. Gake ne ewɔ aba blibo nenema, ne le atsia me nenema, mesho medzedze ge na nu yi ke wònye ye nɔ wɔwɔm. Ta mía egbɔna mu ge atso he asẽ wɔyawɔya ŋu míakati ɖe ɖe kple subɔ dze mɔ nyi. Ne ame aɖe kpɔea, mɔzã yi na nɔ si. Hafi ese ɖe akpa ya, agasi akpa yi ɖe dzi. Ne le emumu me ɖe anyigba ye ma, hafi nàtso ehe atsɔ tso atso ka tso ka kɔ. Ke fia be Eɖi le atsi bliboa katã me. Ke aba hã le ɖokuisi vovo. Atsia hã le ɖokuisi vovo kɔ. Ke ekɔe ke ewɔ ba mlo edzi. Magadi yi ka miakpɔe. Ena mieku ketsi abe aleke ame tɔ. Evɔ mieke tsia abalɔ ketsia ye nye ta. Ne le le gba ɖeka ne dia me mo dze ga nyo ta ele be na trɔe eta dome. Trɔe ekpe me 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 dze abe wɔme enyi ene abe wɔme adre ene ta me me le kpa akpa eve. Mekɔ trɔ ma eta gbɔ na nɔ akpa ɖeka ɖeka na ganɔ akpa ye godzi aleke. Ta Ewɔ mi kpɔ fia. Menye be eto ka ya ye support na ba hafi wòzã mɔ ye wòdze yina ŋuti wònya ba. Ka to ka ya nye trɔ ni ye nye babla me. Nye trɔ ni ye nye babla me. Ta ye me tu edie ma ɖeka evɔ. Eka ya ke nye nye me dze nɔ alo dze ma ɖeka. Me dze nɔ. Ya mi ŋutɔ mi gada se mi wa ta ɖeka. Awo kaba kaba kaba. Kɔ evɔ ke fia be enye mo ne dede vɔ kɔ ke wo ŋutɔ ma tsa ɖe me ɖe me ye ma. Ɛɛ ke fia be wo ŋutɔ vava wo be na we kaba kaba ne ya gava wɔ bu. Ne gava wɔ bu. Ye medze mabia be abanɔ nye ne be nye Nye ketsi. Ketsi egbemu kpɔ ni le alo. Ee ketsia etona ɖe gbe me gake menye gbe ko. Ne wobe gbe mea, efia be ketsia ya etsi me nyuie, tɔkɔ tsi me. Fi yi ke etsia menye wònye tsi veve fũu abe tsaƒutsi ene o. Vivina nɔ afi ma afã kple afã. Ya mee alo wònɔ vivim anyi tsi vivi ya mee ketsia heya etona ɖo. Akpe. Ke ekae asime míekpɔ ge le? Ya ekae le asime. Ne tso kɔ ne be yeaƒle abalɔ ka kɔ wodzrae nɛ. Nenema ya le nye me. Ne meɖe ku miake tsie, meɖe ku ame ade ma ne ɖe na kpɔtɔ go. Ke meɖe ku ne ma ble tsatsa ɖe yɔ me ne ni ata ɖe. Ne be able tsatsa eku ɖe. Tsatsa ya eku ne mele nu. Eku ɖe. Tsatsa tɔ ƒe babla mele nu. Tsatsa tɔ ƒe babla mele nu. Tsatsa hɛnɛ mele nu. Ne be ate ble tsatsa ewɔ ga leke. Tsatsa ya aleke nɔ bla ɖo. Ya ɖe ga dodo ma blam ɖo. Ma ble dome ne. Agako ketsia ka. Agako ketsia ka. Agako ketsia ka ble. Ke eble, eble ŋutɔ la. Míekpɔ ale me wɔ ya. Ale ko bla tsatsa kple ʋu. Gake ne heya mewɔ lekea, ne be ble tsatsa ko ma ɖe be aleka ko wo ma ɖe woe kpɔe nye ya ko ne ble alekea, etsatsa babla ma le gake menye ale wòle be wònɔ o. Ele be nàtrɔe ta dome. Na abe ale nèwɔ ba tɔ na eya ko nàmee. Nàme tsatsa tɔ hã. Nàme la. Se gɔme na ame ŋu asi aleka ko nàble dome nɛ. Teƒe woame etɔ̃ aleka. Ya ne ɖewo va afi godzi hã, ya vɔvɔ̃ ɖeke mele ŋu o. Ya vɔvɔ̃ ɖeke mele ŋu o. Elabe ne ewɔe vɔ esẽ ge ɖe axadzi Esẽ ge ɖe axadzi axadzi. Esẽ ge ko ke modza nye ne be ne eva nye asia, míaƒe modza nya eme la ge. Nɔnɔme ya menɔ gɔme hã. Gake wòle evɔ tsatsatɔ ye nye. Gake yewo gbɔ susu na ye he yi. Tame bla ɖe mlimɔ aleka ele be nagatro ta dome abe ale metro abatɔ ne. Ele be wònɔ nenema. Susu be ne ewɔea, ne eblea aleka Akpa ɖeka xɔ ge, kpa ɖeka ega nu taga gbɔ me vivi, kpa ɖeka lɔlɔ ge, kpa ɖeka ekeke ge ta. Mesɔsɔ ge abe ale ke le wònye tsatsa le kpɔkpɔ me dzi mlɔ ga, mesɔsɔ ge nenema. Kukuɖeɖe meli ke me xe ye nye dedie le mía tɔgbuiwo ƒe ŋɔli wòdzi be míanɔ zazã mee. Eye nye dedie. Ye ma me ɖe medo ŋgɔ be ɛɛ xeyia yewoyɔna be aƒetɔ go. Ta aƒetɔ goɔ ya eli tso mía tɔgbuiwo ƒe blema ke hafi gaƒoƒoa va ɖo yevutɔ va ge ɖe mía dome. Ta le nyawo nyawo nyateƒe ma míawo eʋawo alo míawo ŋlɔwɔ mía míenye nu ye aba ya wònye alo nu wònye na mí wòwɔna na ame ta mía edo ŋgɔgbi ɖe eŋua wu yevutɔ. Yevutɔ ya ɖeko le eme be ne amedzro dze ye ne be eyiƒe mo nakɔ ye yevutɔ nanɔ xa dzi nɛ. Gatsia yevutɔ yiƒe anyimɔmlɔ ma lãmevi nɔ ma wu hafi yeagodzi. Yevutɔ ya aŋe nye aŋe wokɔ lɔnɛ le machine me gake xeya la aƒetɔ gbɔ ye mí ŋutɔ kɔ míaƒe asi ekɔ na elɔnɛ. Míwo ŋutɔ ye ɖaɖa nu tso eŋuti ewɔnɛ wònyea nu edzea mɔ nu nɔna míawoa mí ŋutɔ mía gbɔ. Nenema wòle nye ema. Ke gɔme nye be aƒetɔ goɔ, ne be yeakpɔe alo ne be yeakpɔ elɔ̃ƒea, aŋlɔ wo gbɔ kokoko le be Aŋlɔ wo gbɔ kokoko le Ye nye woƒe dɔwɔɖua. Ye nye woƒe dɔwɔɖua. Ke ame ɖe ku nya ma dzi ɖeka kpɔe. Ale yi ke ko sɔsɔme na nu shi ne ɔwo nyuie ko. Eta kple shike gbɔ esɔsɔe ge manɔ ge be tsatsa tɔn kple susu be natsitsa ali kpokploe ɖe ɖoɖo nu. Ta ne be kui kɔ togbɔ be esɔ eta kple sike katã esɔ. Exɔ tri. Matro ka. Mele kpa la. Matro. Mele ku fifia me srɔ̃ mi. Ewɔ gaxe atro le. Gaxe atro le nene. Ta gaƒoƒo ɖe sia ɖe ke nakpɔ be yekɔ ketsia ɖe dzi vɔ elabe eka hea nade dzesi eme wòtro na nu natrui kple zi Wɔme eve ya. Wɔme eve hã ya natrui kple zi nakpɔ ɖa. Efo wɔna be anya kpɔ ŋua teƒe kpɔ. Ao, xe ye ko ne fia ye ko nya me Yi ko hã ne le ŋku ɖe ŋu. Eyo. Woda. Akpe nɔ. Míeva kpɔ. Míeda akpe nɔ be efia nu geɖe mí. Ale be ɖeviwo hã wonya ale yi wolɔ̃na abae. Akpe keke nɔ. Be negblɔ ɣeyiɣi geɖe ɖe mía ŋu. Ta meda akpe na mi hã be mi hã miva be yewoakpɔ magba me. Akpe. Akpe na mi. Miawoe va wò dɔ hã. Ke ne mi ya miazɔ nyuie. O, etɔna. Ekpɔ leke ame si tsatsawo mía dzilawo to ame si tsatsa le keta dua me. Gake esesẽ loo, eɖe fu loo. Numa me mía dzilawo toa, eɖe fu na nye ɖeka le gbegbe dzea ŋutɔ. Enyo nenema. Sista, teƒea ɖe mi gage ɖo ɖe, nye lãme katã koe ɖe fu loo. Nyateƒea? Ŋutsua nye ke gblɔna tso teƒea ŋua, menyo kura o, nye lãme katã koe ɖe fu. Enyo be míawo míva ge ɖe ablɔɖe gbadza nu. Fiya mía mama ku mía tɔgbuiwo lena tsi lea, etsi ma ke ye kuku gɔ gala ga nu. Eɖe fu loo, ete ɖe dzinye ale gbegbe ŋutɔ be mía tɔgbui kple mía mamawo wogano tsi ma nom ɖe dɔ me. Enyo nenema. Etɔ nam, makpɔ wo vie. Ta wo hã kpɔ ŋutsu gblɔ be yegbɔna. Edze agbagba loo. Etɔ nam, Ŋkata fi nye gblɔm mele nu kɔ, medzi be yeasi oa? Mebe nyemedzim o. Enye gblɔ nenema mebe nyemedzim o. Mebe ɖe asi agbe ke ŋu gake medzi be yeasi o. Ŋke dzɔ fi. Mebe nyemedzim o. Ne gayɔ ɖe nye dzi kɔ nyigba kple mi o dre. Mi wɔ ge. Edra mi wɔ ge. Edra wɔ ge. Ah, etɔ nam ɖe ne dzɔ. Eyo, miekpɔ ge. Wɔla nyɔ be aleke? Gake tututu gblɔm wòle nu. Efu ko ɖem wole na be maɖe asi agbe keŋ mava ye gbɔ. Ke wò ɖeka ko kpɔ edua mea? Nyemenya nɛ o loo, nyemenya nɛ o. Enya dzɔ. Yi te yi kple agbe ka womo vivim o ɖo. Sista ɖe asi nya ma ŋuti loo, ɖe asi nya ma ŋuti. Mídzo míayi aƒeme. Nyateƒea, ke va mídzo. Ta agbe ke ete gble dzi be ta na ye ma asi ɖe ge le etɔ na ma ŋu na mɔ. Etɔ na ma hã be ye ma asi ɖe ge le ŋu o nye mi ame evea ŋu o nye mi ta ble dzi. Ɔla meɖe kuku sia kuku nɔ. Ŋdi megadzi nya ɖe kɔ dzi menye dzɔ kafi mele afi o. Ta ne gbɔna yi gake va yi ko. Meɖe kuku sia kuku. Ho nenie le asi o. Ne meɖe asi le etɔ na ma ŋu na mɔ, nye kpakple mi te ge miakpɔe ɖa. Ɔla nyo, nene be miete ga. Ŋke na ta wɔna. Ekpɔ ge. Wɔ nyateƒe mato no ɖo. Ŋdi edzi menye dzɔ mo. Ta wɔ va yi. Nene be mava yi. Wɔ va yi. Yo, mi kpɔ ge ɖa. Va yi. Mi kpɔ ge ɖa. Va yi. Woda asiawo na. Leke nège ɖe dzinye ŋdi ye? Aleke wòdzɔe? Le agbe koe etsa ko mewɔ. Enya ɖe ge ɖe nye to me ye mebe mava bia. O, nyateƒea? Ɖe wobe mewɔ nu gbegblẽ aɖea? Ao, ao, mewɔ nu gbegblẽ aɖeke o. Viwò wɔla nyo ƒe nyae loo. Mese wobe yi kple agbe ke wodre wɔm ɖe etɔ nam ta. O, agbe ke ɖeka? Dada se nam ƒe via? Mekui. Ke ame kee nye etɔ nam e? Dada ɖela wòe ƒe vi etɔ nam edze sia. Ɖela wòe ke le takpekpea kpli mí nyitsɔ nènɔ eƒe nya gblɔm aye. Evia ƒe ŋkɔ nɔ bubum ɖe la etɔ nam. Ehɛ̃, etɔ nam. Ke ŋkee dzɔdzɔm ɖe wo dome. Aleke nya tsɔ yi mee? Hum, wobe agbe ke be ŋkatae viwò Ewɔla nyo be yeaxo etɔ nam le ye shi hã. Enya ma me sea mevivi nam o, ta dze agbagba nàƒo nu ne viwò la nyo. Elabe etɔ nam kple agbe kee li mínya, ta viwò la nyo nàƒo nu nɛ. Ɖevia wui ge lo. Ke ɖo gbɔgblɔm be sea le dua shi eye menye sea o. Eƒe nyawo gbɔnye ɖom. Meƒo nu nɛ ŋu kekeake. Ebe yemese go. Nyemenya aleke mega eƒe nya gblɔ ge fia o loo. Nye ame ŋu ƒom nɛ. Wòko be yemese go. Nyitsɔ mekpɔe me nya gblɔm nɛ. Ɖeko fa atsi ɖe mo nam ko. Yi ko dzo le gbɔnye. Gake ne tɔgbui se nya menyo go loo. Ẽ, nu ya wɔm wòle anyo la, mete ɣlam gake. Hm, hm, nyitsɔ mi takpekpea, eɖo ŋku dzi be tɔgbui gblɔ na mi be miƒo nu ne mia viwo. Elabe nugbegblẽ wɔna ɖeko va dzi yim le dua me. Yi koe menye ŋke dzɔ viwo ya be yemenu se go. Ao, nyateƒee loo. Tɔgbui gblɔ nya geɖewo na mí loo. Gake vinyewɔla nyuie kpe nusese nam la, ẽ? Hum. Yoo, megamɔ bia ge. Wobe takpekpe le dzi na mí nyitsɔ. Be míado go le takpekpea nyitsɔ mae. Eyo tɔ, daƒe menyoe. Meɖakui o. Wɔla nyo, afi ke nètso? O, enye wu ge le dua me loo. Hum. Dada, ŋke dzɔ? Ŋke megawɔ? Ŋke dzɔdzɔ ɖe wò kple agbe ke dome. Mese wobe wò kpakpli mi etɔ na ʋli. Ŋke dzɔ nenema? Nya fefe ko menɔ wɔwɔm le wo ŋuti loo. Ne mekpɔ ye kpakpli wo ele teƒe zɔzɔm koe ko nya menɔ fefe wɔm le wo ŋuti. Ŋke dzɔ? Enye gbɔnye ɖo mea, ezu nya gã. Elabena nya va ɖo gbɔnye be wò kpakple agbe ke mi dzre wɔm. To nyateƒe nam. O dada, nye kple agbe ka mi naneke wɔm o, fefe ko menɔ wɔm le wo ŋuti la, ɖe asi le nye ŋu. Ã, nya me gblɔm nɔ ye. Ne va ɖi ɖe ɖea, wò ɖeka nàno nu nàyɔ yi, nyemele eme o. Yo, dada mesi, naneke medzɔdzɔ ge o, evɔvɔm akpa. Hẽ, agbe ke. Medzi be mabia nya ya o. Dada ke nya ke gadzɔ kafi egabe egabia ma. Ke dzɔdzɔm ɖe wò kple wò la nyo dzi. Ŋkɔ be dzɔdzɔm nye kple wò la nyo dzi. Ne kple wò la nyo na ke be dzɔdzɔm mia dzi o. To nyateƒe nam loo. O alo ne nye kple etɔ na mi tɔ dze ɖo o va yi o nɔ nye dzi be nye ma le asi etɔ na ma ŋu na ye lo. Alo ye nye ŋu be dzɔdzɔm nye kple dzi. Enya mae mese. Yi te mebia wo be ŋke dzɔdzɔm ɖe wò kple wò la nyo dzi hã. Eme menye nya ɖeke ma o ɖe. Enɔ gbɔgblɔ na etɔ nam be nedzo le gbɔnye ɖe wòva yi gbɔnye gake menya nye kpli eƒe fefe nya ko nye nya menya. Gake mana nànya be nya ma nya ka zum. Ne wò menya o nànya. Enya kaka ɖe dua me wo kple wɔla nyui miedrɔm ɖe etɔ nam ta. O! Ta wɔla nyo be ni wɔm wòle nu ŋutɔ nye wɔm wòlea? Wosu be ni tsɔe ke wòkpe dre kpli ma ke nu ŋutɔ wɔm wòle nya mesu be fefe. Ke ye ma amewo se be nye kpli mi dzre wɔm lo. A ye ma gblɔ mele no be wo kpli mi dzrɔm ɖe etɔ nam ta. Dada, mi le aƒea me. Ɔ eɖe la li fike ne tso. Anɔ anyi. Ɖe la li mia dzɔdzɔm ɖe nɔviwo kple wɔla nyo dzi ɖe esia. Nya mese nya ma gake nye mekpɔ be nya ŋutɔ nyo ta. Eta nye meva gblɔe na wò. Enya ma nya ga zum. Dada nya ke gblɔ ne le. Enya ma nya ga wònya. Aa enya ga zum. Gake miaɖo ŋku ese yi ke le dua me dzi be ne wò ŋugbegblẽwo kplɔ ga yi ɖe tɔkɔ atɔ̃liae. Ame aɖeke me ŋugbegblẽ wɔm o ɖe. Ne ame aɖe ŋugbegblẽa, ɖokuiwo kplɔ ga yi tɔkɔ atɔ̃li. Ɖokuiwo kplɔ ga yi tɔkɔ atɔ̃li. Meke ame aɖeke o. Ete me gbɔgblɔ na mi be mianye zɔzɔ. Mianye zɔzɔ. Mianya le mie dua me nɔ ge. Ne menyo ne mie ŋugbegblẽ miakplɔ ga yi tɔkɔ atɔ̃lia. Ke wɔla nyo kɔ kplɔ yi tɔkɔ atɔ̃lia. Nanye kplɔ etɔ la me zɔzɔ. Wo be axɔe asi nye. Ne ame ŋugbegblẽ aɖe kɔ kplɔ yi tɔkɔ atɔ̃lia ke ya yi kɔ va kplɔ kɔkɔ yi. Wɔla nyo kɔ kplɔ yi tɔkɔ atɔ̃lia. Nanye ame ka mo. Ɛhɛn dada, medo go wɔla nu tsɔ kɔ hã. Yi ko be ehiã dzi mem la. O, nye mese gɔme o. Esese lo. Sista, nene be wɔla nyo be ahiã dzi me ya. Gadzo gabe ma ɖe asi etɔ na ŋu na ya. O, eɖe fulu. Ame ŋutɔ ke wɔ ma la. Mable o. Wɔla nyo be ma ɖe asi nye ahiã ŋu dzi ŋu na ya o gava ahiã dzi me nye sista. Mable o. Nye meble ge o ɖe. Eɖe fu. Yi gblɔ mele na mi be minye zɔzɔ le dua me elabena tɔkɔtɔlia ƒe sewo dɔ wɔm. Ne menyo o miakplɔ ga yi tɔkɔtɔliae. Magblɔm na mi. Gblɔe nɛ ye ne wò haha ɖe nu, nu haha ɖe nua, ne ekplɔe tɔkɔtɔlia, nye ame yina. Dada, nya gɔdzedze ke le nya me. Yewo nya kplɔ ga yi tɔkɔtɔlia. Ame gblɔm na mi. Enya Mele ko nye me. sista alo. Awo. Mi dze na Nya gɔdzedze ake mele nya me. Mi dze na nya. Dada ma be mi dze na nya. Ŋkɔ nye nye dze na nya he. Kɔkɔ be yeɖo xɔ gake yewo ble le goe. Dada, nye me nane kɔ mo nye kplɔ ga yi tɔkɔtɔlia o. Ne ma nane o ma ɔkplɔ ma yi. Mi tso nya edzi. Mi tso nya edzi. Evɔ. Dada be mi dze na nya evɔ etɔ. Dada mi dze na nya evɔ etɔ. Tso dada, enya be agbe ke kple wɔla wɔla nyɔ wodra wɔm ɖe tɔ nam ta. Tso, be ŋka dzɔ. Vɔ agbe ke kple tɔ na me li ɖe. Ikple lie mi nɔ ŋkokui wɔm le ŋu ɖe. Ŋke ga dzɔ fia. Wɔla nyo be ɖe ega le ye shi awu agbe ke. Ta etɔ na ɖe asi agbe ke ŋuti nɔ kplɔ ye ɖo. Ye nya ka? Ye nya ka fia? Ke nu ka ƒe nuwɔna wònye fia? Nye megava zu nu bubu na wo no hehem o lo. Ke nɔviwò etɔ na ame ɖe. Dada do go fia lo. Fike wòyi? Menya fike wòyi ko gbã be yegbɔna. Ne gbɔ gblɔe nɛ be medzi. Ayo mesi. Ah dada, ŋke dzɔ. Nya ko nya fi ne be yeagagblɔ na nya ke. Ɛɛ mese be Ɔlanyo kple agbe ke wodrɔ̃ ɖe ta o nyateƒe. Ee dada, efu ko ɖem wòle na. Ne Ɔlanyo kpɔ ŋkɔ ke efu ɖem na be mava yi gbɔ ta ega le esi ewu agbe ke. Ebe fu ko ɖem wòle na. Ega le esi ta ŋka. Ga le esi ta le ke. Gake ne yi gbɔgbɔ ma megblɔ nya mo ɖeke na kpɔ o ɖe. Evɔvɔ. Ite mete nɔ gblɔ nya ɖeke na wo ɖo. Gake dada menye. Edze be wòate ɖe ŋu nya gblɔe na mi. Nu si no yi megblɔ me vɔvɔ ma. Ne ma megblɔ na woe ma megblɔ nya ɖe na o. Ke ŋka ta hafi megblɔ nya ɖeke na mo. Ka ta hafi mete te ɖe ŋunye ko dzi megblɔ nya ɖeke na mo. Ne metsɔe be susu ye ne meva gblɔ nya ɖeke na o. Ne nye metsɔe be susu nye megblɔ na megblɔ na gblɔ ge nu gake o nye nye metsɔe ta megblɔ nya ɖeke na o. Mekpɔ yewo susu gake wohe fu ɖe nu gasia game. A menya teƒe to ga. Eyo. Nye medzi be enya ya nava zu nya gã ɖeke o. Sinyo, va ma gblɔ nya ɖe nu. Ayo. Nye medzi dre na mi o. Enye ya mebia fia, megava zu dre na mi miano drɔ̃ le xɔ me o he. Yo dada. Sami, si nɔ dɔwɔƒe gbɔ be woawoe zɔ. Ago na nɔƒea, tɔgbe miawoe zɔ. Tɔgbe míezɔ ɖe ŋu o. Edo dzɔ nam be egba míegaƒo ƒu be míalé ŋku ɖe nanewo ŋuti. Anyinɔƒea, mise gba. Hafi ne mayi nya ɖe dzia, ne nya le ame aɖe sia, neva míase. Míse gbea? Yo, Tsami, si nɔ de tɔgbi kple anyinɔƒea gbɔ be, Nye ame dze agbagba eye mekplɔ vinyewo kɔkɔ yi ɖe fi godzi ke yevuwo va ɖo ame si tsatsa le le keta. Eyi ke ne míyia, ɖeviwo va kpɔ nu geɖe. Ale yi ke ne wowɔ fu mía tɔgbuiwo kple mía mamawo katãe. Edzo dzi nam be èkplɔ viwò de enufiaƒe mae. Èdze agba. Sami, si nɔ de tɔgbui kple anyinɔƒea gbɔ be, Nye hã menɔ nu ƒom ku ɖe eŋu habɔbɔ ɖe ŋu ne vinyewo. Ta meva kplɔ wo yi ɖe dua me ne faviwo gbɔ kple susu be woavae kpɔe eye woakpɔ ale woƒona ŋusẽgoe loo. Ko mekplɔ wo yi hã wovae kpɔe ta nasi ɔde tɔgbui kple anyinɔƒea gbɔ. Tɔgbui kple anyinɔƒea mele ku mi se gba. Tsami, si ne ɔde tɔgbui kple anyinɔƒea gbɔ be Mekplɔ vinye kpakple ame tsitsiwo dometɔ ɖeka míeyi ɖe tɔtɔekɔƒe, Dada Rita aƒeke gbɔ be vinyewo navae kpɔ ale wolɔ̃na abae aƒetɔ goe. Ko míedea, exɔ mí nyuie eye wòfia mí ale ke wolɔ̃na abae eye wòyɔ ŋkɔ vovovo na abawo, tsatsa kple aƒetɔ go. O, edzo dzi nam, eye wòganye dzidzɔ gã nam be ale megblɔ nya na mi ko nye gbe da o. Mesiame, edze agba, miawoe wɔ dɔ, miawoe de teƒe wɔ fia nu mia viwo. Akpe na mi. Tsɔ yi dzia, megblɔ nya aɖewo na mi ku ɖe nu gbegblẽ wɔwɔ le dua me ŋuti. Sami, si nɔ detɔgbui kple anyinɔƒea gbɔ be, E, ku ɖe nugbegblẽ wɔna ŋua, mí, meyiwo nugbegblẽ wɔma, míewò kpɔm o. Tɔgbui kple anyinɔƒea, mele ku mi se gba. Tsami, si nɔ de tɔgbui kple anyinɔƒea gbɔ be, Nyitsɔ ɖeka koe maɖe ge ɖe nye agble me va ho agbeliwo katã le agblea me nam. Ko nyemeva nua gɔme sem o. Tsami, si nɔ de tɔgbui kple anyinɔƒea gbɔ be, Le nugbegblẽwo wɔwɔ me ɖe, nu kae míawɔ akɔ tsi nugbegblẽwo nu? Kakaɖedzi be ese le mía si dua me. Ne asi tu ame aɖea, ele be ese nawɔ dɔ kple amea vevie. Tsami, si nɔ de tɔgbui gbɔ be, Ele be Míagblɔe ne mía viwo, míanɔ kum ɖe tome ne mía viwo ku ɖe ale tɔkɔtɔ, tso tɔkɔtɔlia nu. Elabe ne asi tu ame aɖea, míahe to nɛ kple ese yawo. Nyateƒee, míate ano du me kɔ ese nano mía si ko mí dzi wɔ go. Ele be míaƒe ŋkuwo nake ɖe te ne asi tu ame aɖe kɔ tɔkɔtɔlia. Tɔgbi kple anyinɔƒea mise gbea? Sami, si nɔ deƒuƒoƒea gbɔ be, Tso egbea dzi kɔ yie, ne ame aɖe kpɔ nugbegblẽwɔla aɖe le dua me alo wòlé nugbegblẽwɔla aɖea, nekplɔe vɛ, etohehe lia miakɔe nɛ. Nenema kee ne ame aɖe evia ta ɣla mea, yi hã tohehe li nɛ elabe enugbegblẽ dzi dem ɖe via. Mise gbea? Yoo, ƒuƒoƒea, ke ne nya aɖeke megali o, míakpã legba tɔ dzi. Yoo, tɔgbui míeɖu akpe. Nuka wɔm nèle afi yɛ? Nye afi yɛ nɔnɔ ɖe ɖo tso gbɔ. Ɖeke ma ne nu ƒom ye nam nenema alo agbe ketae ne nu ƒo na nenema ɖo. Ɖe asi le nyi kpakple agbe ke ŋu mía vo lo. Agɔ ke mi dze le dzo nenema gbegbe. Afi ne le mi ɖe asi. Ƒe ɖe asi agbe ke ŋu nava gbɔ nye. Ne gbegbem, yeƒe agɔe nèdze dzinye. Nyemete asi lé ge le nua va gbɔ o. Dzo fiafia gbe ke neva alo ne wonyo neva tu wò le afia, wò ŋutɔ hã nyanya ge. Dzo hafi wòva. Agbe kee nye ame ka koŋ? Agbe ka ame ka ƒomevie? Agbe ka ega wòle sia wuma? Ega le asinye wu agbe ke loo? Nyemega nya gblɔm o ɖeko be dzo fiafia gbe ke nava afia. Ke fia be agbe ke dzɔm nèle le afia yewome si míekpɔ ge. Agbe ke hã mevava ge o hã. Medzɔm le afia ko o, mevavam o ɖe, ŋke dzɔdzɔm ɖe edzi. Ŋke dzɔdzɔm ɖe edzi hafi mava ɖe ko. Meli ne be agbe ke dzɔmee le afia. Mewɔ ge nu fia alo ko nanya. Mewɔe no, mewɔe no, meyi ne va agbe ke dzɔ mee la, mewɔe no. Aa, etɔ nam ku. Ao, mexo ha lo. Ao, ao, agomasi. Wọ́n yẹ tọ́ náà mi ma. Òun kéwì. Etɔ nam, etɔ nam. Awo etɔ nam, awo medɔ la. Etɔ nam, etɔ nam, awo etɔ nam, awo medɔ la. Awo medɔ, etɔ, etɔ, etɔ nam, tɔ nam. Awo etɔ nam. Awo meke wòli alɔ dzi, etɔ nam. Agbeke. Etɔ nam. Agbeke ŋuti dzɔ etɔ nam. Awo ewu etɔ nam la. Meke Awo wui. etɔ nam ko. Agbeke ete Meke be wòli wu alɔ etɔ nam. etɔ nam. Awo Agbeke etɔ ete nam. be wu etɔ nam. Etɔ nam. Nyame dzo gbɔ me na ɖe fia gbɔ me na gblɔ ge nɛ. Etɔ nam. Ago tɔgbi ɖe tɔgbi nya ɖe dzɔ. Ago nya ɖe tɔgbi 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 nya ɖe dzɔ ago. Bitasi nyama tɔgbi kɔm ago nya ɖe tɔgbi. Brafo, mi ɖe asi ŋu va. Ayo tɔgbi mi si. Ago tɔgbi. Tɔgbi bubutɔ nane dzɔ agbe kple agbe kple tɔ na. Tɔgbi agbe kple tɔ na. Nke dzɔ ɖe wo dzi. Ƒo nu kabakaba la, nke dzɔ ɖe agbeke kple etɔ na ma dzi. Efia srɔ̃ agbeke wu etɔ na mle mɔ dzi la. Ao meva do go ɖo ŋu la. Agbeke wu etɔ na mle mɔ dzi. O. Ao. Enya ke nye vɔ̃ yi. O, ehlɔ̃ nya ke, fi ke ŋu magadzɔ le. Hẽ, tɔgbi, ehlɔ̃ nya nyateƒe la, nke dzɔdzɔm le míaƒe dua me ko. Ke ŋu hã gadzɔ le Ao, fia. enya ya medzɔ kpɔ o ɖe, nke dzɔdzɔm tututu, ŋka koŋue dzɔdzɔm le du ya me? Wole mɔ dzi, ɖewomahi eti kɔ yina ɖe gbea mee ɖa. Egbea me? Ao, edzi be míadzi nane míawɔ, tɔgbi. Míele nɔ ge tso ŋuti. Eye wɔ mese nya trɔ na yi. Yo, tɔgbi mesi. Mawu ko. Tɔgbi. Hey, na dzi agbe ke vɛ na ma fia fifi lai. Tɔgbi ko mesi. Tɔgbi, edzi be míadzi nane míawɔ loo. Edzi be míatso ɖe nugbegblẽa dzi yim le du ya me ŋu. Ese wole dua me ko, ɖeviwo koko wɔn katã ko kɔ de nui me ɖe ƒe mi ko wotso ɖeka le Edzi ŋu. be mía, edzi be nàda afɔ. Ewòe nye dumefia. Míehe Edzi ge, be míehe nàda ge, míehe afɔ. ge ɖe sea dzi. Míehe ge ɖe sea dzi. Ese wònye míede da ɖi ko. Akpe. Míehe ge ɖe edzi. Akpe. Sista, awo sista ma kula. nke Awo dzɔ. sista tɔ na kula. Atɔ na Awo sista kula tɔ na fika. kuma kula. Atɔ na kula Awo fika. sista ma kula. Oh, Awo atɔ na sista ma kula kula fika dada la. la. Dada. Sista ma kula. Oh, dada dogo la. Awo sista ma kula. Oh, dada Awo dogo sista la. ma kula. Atɔ na kula. Awo sista ma kula. Evɔ, evɔ. Sista tɔ na evɔ. kula. Nodzi do, Awo nodzi sista do. ma kula. Nodzi do dada gbɔ ge fia. Nke dzɔdzɔ ɖe mia dzi. Nye ɖeviwo nke dzɔdzɔ ɖe mia dzi. Dada. Ɛ? Dada. Nke dzɔdzɔ ɖe mia dzi. Dada ma Dada kula. kula. Ɛ? Dada ma kula. Nke Atɔ dzɔdzɔ na ɖe mia dzi kula. ɖeviawo. Dada tɔ na kula. Ɛ? Dada tɔ na Atɔ na kula. ŋku aleke. Dada tɔ na Eke tɔ na kula. ŋku nae. Dada tɔ na kula. Evɔ la. Evɔ. Sue o. Wodzi ne dzem. Wodzi ne dzem. Afi ke miese nya ya le? Agbeke gblɔ kple nye nyawo ŋutɔ nye megɔme sem o lo. Agbeke. Gbeke fɔna ƒoŋ ne dada la. Fɔna ƒoŋ ne dada la. Eo, megaku o la. Eo. Atɔ na kula. Eo. Atɔ na Ee, ƒoŋ ne dada la. Ƒoŋ ne dada la. Ma kula sista. Awo ma Eo, kula. evɔ. Wodzi ne dzem. Dada tɔ na kula. Eku anye, eku nya anye Dada fefe. tɔ na kula. Awo la, fɔ agbeke ɖe asi nye ŋu. Ne menyo dada ƒe dzi ava ge. Eku nya menye fefe o. Mebe tɔ nam ne va dzɔm le mɔ dzi teƒe aɖe. Kasia me yi afi ma tɔ nam mlɔ anyi ɖe anyigba. Meyɔ tɔ na me ƒu ma dada tɔ na me tɔtɔm o. Agbeke Dada me ƒu ɖe sia ɖe ne tɔ na me tɔtɔm o dada. Meyɔ tɔ nam ɖe sia ɖe tɔ na me tɔtɔm o. Agbeke blewu. Ame aɖe ɖo kpo ŋu teƒea. Emi le afi ma me tɔ na yɔ me tɔtɔm o. Wòle anyi wova do go mi be yina gblɔ ge ne tɔgbui. Dada wòle anyi va do go mi be yina gblɔ tɔgbui la. O, nene be nya de tɔgbui gbɔ xɔ. Ao, míeku. Ao, ao. Dada me wona ke ne tɔ na mo la. Enya de Dada tɔgbui wòle gbɔ. dada me be tɔ na ne va dzɔ Enya le de afi ma tɔgbui la. gbɔ xɔ. Dada me wona ke ne tɔ na mo la. Dada ŋke me wona ke ne tɔ na mo la. Ao. Agbeka ɖe. Tɔgbi be va. Oh, menye nyewo la. Menye yewo Oh, la. menye nyewo la. Menye yewo la. Oh, menye nyewo la. Oh, menye nyewo la. Oh, menye nyewo la. Dada me wona ne ko la. Míenya me dze agɔ ɖe ko ɖe. Menye nyewo la. Míɖe se tsi na mu la. Menye nyewo la. Menye nyewo la. Oh, dada menye nyewo la. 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 Awo dada, dada ɖe, dada do ƒe nane dzɔ, dada ye, ike dada yi, dada nane dzɔ, dada bɔbɔ na anyi nane dzɔ, dada bɔbɔ bɔbɔ na anyi. Nke dzɔ hã tso nya gblɔ nam le adzi gã ɖe dɔme na la. Nke dzɔ. Nke dzɔ. Eh? Dada bɔbɔ na anyi. Nke dzɔdzɔ mu hã. Nke dzɔdzɔ. Etɔ na ɖe. Awo dada, dada, wobe agbeke wo tɔ nam le mɔ dzi la. Dada. Hey, mi le megbe. Dada. Luka. Etɔ nam nya. Anya mi ma se mɔ dzi ba lo. Etɔ nam nya. Ah. Etɔ nam nya. Ah ah. Bakpai, enya mele teƒo. Etɔ na ŋutɔ nya. Awu. Dada nye teƒe. Ei, ei, eke me nye gblɔ gana. Ao, eke me nye gblɔ gana. Eke me nye gblɔ gana fie. Ami ke so nya le. Ami ke so nya le me ke gblɔ nya no. Oh, dada, wòle nye ku nya ɖe ta yi me lo. Dada, wòle nye ku nya ɖe ta yi me. Ah, enya ko megblɔe be nya megazu nya gã o loo. Enya ko megblɔe ya loo. Ah, ah, ah. Dada. Enya ko megblɔe ya. Ah, etɔ nam. Etɔ nam o. Nuko be dzɔ fia ko gblɔ nya ŋutɔ na la. Gblɔ nya na. Nye ŋke dzɔdzɔ me o lɔ. Nye kumasi. Ah, nye kuma gblɔ nye megazu nya gã o loo. Yi tututu ye fia. Yi tututu ye. Ah, etɔ nam. Ke me ɖevia gbɔ ge le fia. Ah, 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 ah. Ame ke wo ŋu vɔ̃ɖi ɖe ŋunye fia. Ame ke wo ŋu vɔ̃ɖi ɖe ŋunye fia. Ame ke wo ŋu vɔ̃ɖi ɖe ŋunye fia. Dada woƒe agbe ke lɔ. Agbe ke wo ŋua lɔ. Gake nye mexɔe dzi o, mexɔe se o lo dada. Nye mexɔe se be agbe ka da wo dɔ va o lo dada. Atɔ na gblɔ na be ɖe wɔla nyo be ye ŋu fia ge ye. Le ko ŋu fia ge ro. Dada ye menya o lo. Le ko ŋu fia ge ro. Le ko ŋu fia ge ro. Dada ye menya o lo. Gbɔ ge le fia. Ge me gbɔ ge le ge me gbɔ ge le. Dada menya. Ah ah. Dada. Dada, dada, dada ɖe edzɔ vɔ ye. Dada, megblɔe no ne gbe edzɔ vɔ. Wala nyi ŋke dzɔ. Dada, Ŋke dada dzɔ va vɔ. nɔ anyi magblɔ nya no edzɔ vɔ ye. Ah, ha ko zikpui na va bɔbɔ nɔ anyi na gblɔe na. Ŋke nye nua dzɔ vɔ. Dada, dada ma ha so ɖe agbe ke wu etɔ nam. Agbe ke wu etɔ nam aleke? Enyi tso gbe me va yina koe ko mekpɔ agbe ke le etɔ nam gbɔ. Etɔ nam mlɔe ɖe anyigba megagbɔgbɔm o agbe ke hã le egbɔ. Ebe aleke? Ŋke dzɔ. Ŋke dzɔ fi wòle be agbe ke na wu etɔ nam. Enye nye megɔme sem o. Ŋke dzɔ. Anya ŋma ŋue medo go ɖoe. Nye menye ŋke dzɔ hafi wòwui o. Wɔla nyo. Eka ɖe edzi be menye wòe wò ŋugbegblẽe hafi va nyae gblɔ nam fia o. Eke mega wò ŋugbegblẽ hafi ava gblɔ na wòe. Nye teƒe mekpɔ ye magblɔ mele na wòe. Ame aɖe ɖo se nya xɔ. Enye nya meƒu du yi ɖe fia gbɔ va yi gblɔ nɛ xɔ. O, wɔla nyo. Ebe ŋka ko gɔ̃ hã ame aɖe ɖo dɔ o. Eke dɔ ɖe fia ƒe me be nava yi gblɔ nya aɖe nɛ. Nye teƒe mekpɔ efia ko mate ŋu ava gblɔe nae. Ena tsi tame yi ɖe fia gbɔ. Esea le dua ŋua, enya enye be tɔkɔtɔlia li ne ame aɖe wɔ nugbegblẽa, wokɔ va yi tɔkɔtɔlia, enya hafi. Menya be tɔkɔtɔlia li, menya be tɔkɔtɔlia li hafi ye wonya wò nugbegblẽ kɔ, woɖo akplɔe kɔ yi Ago, tɔkɔtɔlia. ago, dada se ƒe nya ɖe. Wɔla nyo. Eka ɖe edzi be nyee va gblɔ ne fia, nyateƒe nye wònye hafi nɔ kɔvi ne fia. Dada sia nɔ bɔbɔ nɔ anyi. Nye teƒe mekpɔ ye mama va gblɔ ne fiae. Nye meganya bubu aɖeke, megagblɔ nya bubu aɖeke kpe ɖe eŋu o ɖe. Nye teƒe mekpɔ ye mama va gblɔ ne fia. Ke va ɖe edzi ne da o. Eye mava gblɔe ne danye hã. Mele xɔ me fia ko ye wòle du dzie va do. Eva nya tom na be nane dzɔ, nane dzɔ. Ke leke nya tsɔ yie? Nye hã mele aƒeme fia ko o. Yi ko menɔ sem be wobe tɔ nam ku. Wɔla nyo le du dzi li ɖe ta va gblɔ ne fia. Ye na be nya me be mava gbɔ. Mava kpɔ be leke nye nya ne mabia wɔla nyo be nyateƒe nya wònye vavã. Nya nyia teƒe mekpɔ yi ko mame gbɔgblɔm la alo ta ne mekpɔ nane teƒea nye megava gblɔe. Ame aɖeke mebe megava gblɔe gake ɖeko mebiam be ɖe enu ya teƒe nèkpɔ eka ɖe edzi hã. Aa nya megadzodzo ge ne medzo nabia gbe nyuie ale ebe nyawo le dua mee ye na be nya me sia medɔ fɔ nu be masi be nyateƒea ta medzo naƒo nu ne nyuie nabia nyuie nase nyateƒea yo magadzo mia gbɔ. Yo. Wɔla nyo, mègabiam zi mɔmlɛtɔ be menye wòe wɔ nugbegblẽ aɖeke hafi nèva nyae tom nam o hã. O, zi nenie menyae gblɔ ge hã, nye mo na ko, nuteƒe ko mekpɔ la. Ayo, ene wòva ɖi ɖe ɖaa, enye mele yowòme o, nàno nu nàyɔ hɛ. Woyɔ ga ɖasefo elabe ebe yekpɔ nua teƒe hɛ. Ne woyɔm anyi teƒe mekpɔ yi ko gblɔ ge malae. Eyo, nyanya aɖeke mele asiwò o. Tami, si ne wòde megaxo wo gbɔ be, Eye wɔ leka? Alo míaƒlo nugbegblẽwo ɖa ayi ɖe mawuwo ƒe ŋku gbɔ. Woadui akpɔ be ɖe ewɔ nugbegblẽa vɔ elabe yiƒe nya gblɔm be yemewɔe. Tsitsɔ mise gba. Ee, míesi. Tsami si ne wòade tɔgbui gbɔ be amea ne wɔ nugbegblẽa, melɔlɔ̃ ge be yewɔe o. Ele be míakplɔe yi tɔkɔtɔliae. Nye hã mekpɔe be ele be míakplɔe yi ne Mawu ƒe ŋku ne wòadui kpɔ elabe nyemexɔe se be yewɔ nugbegblẽ o. Meɖo be ye kple zɔzɔ ma. Susu ka tae wòwu ge ɖo? Nye hã nye susue nye be ye kple ame yiwo katã wo zɔzɔ ma, wokplɔ wo katã kɔ yi ɖe Mawuawo gbɔe. Ne wovae do wo katã, kpɔ be ame kee wɔ nugbegblẽa hã. Elabe amea ta wò ŋu akɔ da ɖe nɔvia dzi. Tsami si ne wòde tɔgbui gbɔ be nugbegblẽwɔla ko nugbegblẽwɔlae, ele be woahe to nɛ. Tsami si ne ƒo be mese mesiame ƒe nya. Gake me yiwo nye nugbegblẽwo ma, ne mi le dzi ʋu keke miɔ si tuɔ ma kɔ, enye tɔkɔtɔlia ƒe nya mi gblɔ kɔ, eyi ge tɔkɔtɔlia. Anyinɔgba mi degba. Ee, míesi tɔgbui. Ee, esa gblɔe be, ne ame aɖe ya wɔ nu gbegblẽ kɔ, míakplɔe yi ɖe tɔkɔtɔlia. Ta tɔkɔtɔlia kɔ, ne míabe asi nya ke nu gbegblẽ wɔla kɔ, eyi ge. Yoo, mese mesiame ƒe nya. Dzɔlawo, mikplɔ agbeke do goe zi ɖeka ne míakplɔe yi ɖe Mawu ƒe ŋku gbɔe. Dzɔlawo, mikplɔe kɔ yi zi ɖeka ne míakpɔ nya ke lia. Leke menye agblɔ ge fia be vinye agbeke na yi tɔkɔtɔlia fia Wove kpadze ne vɛ ho ŋku tome nɛ. O dada, dada o dzi ne fa la. Ŋutsuvi ɖeka pɛ le Dada, asinye aleke menya eƒe me le agbeke fia. wo naneke o la. Leke eƒe me le Dada, fia. dada, ao Ao, dada, anye ya. dada ɖe asi nye Ao, ŋu la. anye ya. Dada ɖe asi nye ŋu la. Ao, ŋutsuvi ɖeka Ao, pɛ le dada, asinye. dada ɖe asi Wokplɔ nye va yi ŋu la. tɔkɔtɔlia na fia. Dada, dada, dada ɖe asi nye ŋu la. Dada Ao, dada ŋkɛ dzegbetɔ mekpɔ nyigba dzi kpo. Ao, menya agbeke wo naneke o la. Dada o dzi ne fa, o dzi ne fa la. Tɔgbui, míegbɔ. Tsami, si ne Mawu ƒe ŋku be gbɔnye fa, leke wòkɔ dee? Mama ese gba. Efo vi ya mikplɔ vi na ma, kpɔtsɔtsɔ aɖeke mele eŋu o. Mewɔ nu vɔ̃ aɖeke o. O, nyateƒea, ameawo be wowɔ nugbegblẽa, mewɔ nugbegblẽ aɖeke o ɖe. O, leke míe nu ya wɔ ge fia? Nyemenya leke míaɖe aɖaŋu ɖe ge fia o loo. Leke míyi ge? Eŋua ɖe fu. Tsami, si ne Mawu ƒe ŋku be ke fifia afɔ ke li mía ɖe. Mama ame ɖe kɔ ese gba. Eo, tɔgbui, mena wò ŋkeke etɔ̃ be nàkplɔ eƒe eveliawo woava nyɔ nane dzɔdzɔ ge ɖe dua dzi. Ele be yiƒe eveliawo hã ne woto e kadodoa me ne míakpɔ me yi ke da ʋua. Gake wɔna ya adzɔ le fiasea me ne ame ɖe sia ɖe nakpɔ teƒe. Gake efovia kpɔtsɔtsɔ aɖeke mele eŋu o. Mikplɔe kɔkɔ yi, miɖe asi le enu. Yoo, míesi, ke míawɔ ɖe wò gbe dzi. Wɔla nyo fi ke nètso. Dada ŋke dzɔ. Enye dzɔdzɔ ma se ma. Ake dzɔdzɔ hã. Esi be Mawuɔ ƒe ŋku ekplɔ gbe ke kɔ yi ne tɔgbui be menye ye wò ŋugbe gblɔ o. Ah, leke ta hafi menye agbe koe wò ŋugbe gblã o. Nye teƒe mekpɔ mee ma meva gblɔ. Megblɔe na wo be woyɔ ge. Afifia nya ya dzɔdzɔ ma ele be nayɔ dɔ ka nɔ. Mebe to nyateƒe nam. Megblɔm nɔ yi ke ko nya dzɔ ko mewɔ gblɔ nɔ be to nyateƒe nam. Nyateƒe ke le nye eme megbɔgblɔ ge no. Nye teƒe mekpɔ yi koe ma la. Ŋke mi be mawɔ fiɛ. Ago dada seƒe nye ele aƒea me. Hello nɔvinye. Enyawo se me. Hum mese. Va mi nɔ anyi, va mi nɔ anyi. Wɔla anyo. Agbe kee ne be ye wò ŋugbegblẽ ne le du dzi va gblɔ ne fia. Enya be Mawuwo ƒe ŋku be menye ye wò ŋugbegblẽ o. Enya ma nye megɔme sem o la. Leke wɔ be menye ye wò ŋugbegblẽ o? Ye le amea gbɔ me va do goe la. Ne ye le amea gbɔ ɖe, leke nɔ fia nya be ye wu amea? Ye le amea gbɔ me va do goe ta, ye le ame kukua gbɔ me va do goe ta fia be ye wu amea. Aha, nye ɖiɖi menye be wobe nava ɔdɔ kanu alo ɔdo nu ɖe dziwò kpɔ be woawoe wò ŋugbegblẽa. Nya nyui te hafi meva afia enye be meva be mabia wò ne nàto nyateƒe ne dawò hafi nàva yi afi ma elabe ŋutɔ nye metso ŋu. Gblɔe nɛ, Menyae bia mewɔ la nyo tso yi ke ko nyae dzɔ. Ŋgbe be menya teƒe to ge nam o. Kpɔ nya nye mafia ɖeke yi go lo, nye teƒe mekpɔ ye ma megblɔ. Ŋkedzi hafi me teƒe aɖeke yi go. Menye wòe kpɔ ŋua teƒea? Edzi be wòkpɔe be wòasi mele ŋu. Leke me ga wu ame hafi ava nu gbɔgblɔm be ame bubuwo wɔe? Kpɔ nya nye me teƒe aɖeke yi go. Mase ŋu eyi ge míakpɔ be wòasi le eme hã. Ne meyɔ ɖe nye ne be mayi o, ya te menya biam o be nàto nyateƒe nam. Gake egbe. Ne ɖe elɔ̃ ne míefia afɔɖoƒe o, egbe. Mebe menye nyee wɔe o. Eyo nye megadzodzo ge. Ta nàbia gbe nyuie nyitsɔ ma hafi wòaxɔ dzidzi ŋu ɖe edzi akpɔe be ye wɔe nyateƒea. Megadzo mia gbɔ. Eyo nɔvinye da aƒeme nyuie. Yoo. Wònɔ gbɔgblɔm na wo be, Menye fɔ agbe kee ye wò naneke o. Megblɔ nu gasiagame be menye fɔ agbe kee ye wò naneke o. Nye hã nyemebe ye wò naneke o. Gake amea ke ko wò dze agbagba ko do hlɔ̃ma ɖe ŋunye. Eme ŋkpɔ ge kokokokoko. Ekpɔ ge vavã. Ekpɔ ge loo. Wobe wokplɔ fɔ agbe ke kɔ yi ɖe Mawu be ŋku gbɔe. Gake Mawu gakplɔe gakɔkɔ gbi elabe meye wò naneke o. Wobe yewo veliwo katã ne wova ne wodɔ ka na wo ne wokpɔ be meke wo ŋua elabe ame aɖe ate ŋu awɔ nua ada ɖe ame aɖe dzi. Yi to be wo katã wo va ɖo. Gbe ko do mele ɖa be ɖe amea tututu ko dze agbagba ewɔ nene ƒe ŋu ma. Tɔgbui ƒe ŋkɔ na hɛ dogo. Míwo dada nyateƒee loo, Mawu ne wɔe vavã wohe amea dogoe. Hum, eko te ɖe dzinye be nye sis, nye tsɛ ku gbɔnye. Nye nye susu mee nye be fowɔla nyui wòŋlɔ loo, elabe gasiagame kple fo agbe ke wonɔ dzre wɔm. Hum, be nye susu le edzi ŋutɔ be ke anya ye anya wɔe. Hum, enya ma ko gblɔm amewo le. Ɖeko aɖo dzi míakpɔ ɖa be ye wɔe hã. Ame yi dzi mewɔla nyɔ le ɖe, le wòwu ge vɔ hafi wòava gbɔ alo leke wòwɔ gee hafi wòava gbɔ hafi wòlɔ̃e. Nya ma yi ko gblɔm mele be amea ke ko wò ŋu makɔ. Mawu na hi ɖe go. Ne ese yi ke le dua dzia, esa na wò eƒe dɔ. Nya ma yi ko gblɔm mele ema. Nudada me si. Nyemenya be nyi ava trɔ zu ku nam o loo. Eye fifia wobe dɔ ka ne nye hã leke menyi ge fiɛ. Ne masi le dua me loo alo mava gblɔe ne danye. Meto nyateƒe ne danye tso gɔmedzedzea hã o. Ke ne meva gblɔe ne danye ɖe leke wɔ ge wòala? Enye ƒea dɔ la. Maɖe ne xɔ nama. Tɔkɔtɔlia, menye nya vi o loo. Ɖobo ɖo ɖi ge ɖe dome loo. Kpɔ, nye ame sisi ge le dua me loo. Mesisi ge ayi du bubu me. Ne meɖo aƒe mea, megblɔ ge ne dada. Megblɔ ge ne dada kpɔ ɖa be nuke míate ŋu awɔa. Ao dada, dzidzɔ nya va aƒee. Dzidzɔ nya va aƒe míexo ɣe. Nyateƒea? Ee, nyateƒe tom mele na wòe, míexo ɣe. Nuke dzɔ? Wobe Mawu wobe ŋku be Menye fɔ gbeke wo naneke o loo. Ao, nyateƒea? Dada nyateƒe tom mele na wòe. Ta vi nye gbɔgbɔ ge na ma. Egbɔ ge na wòe. Ee, agbe ke gbɔgbɔ ge va aƒeme na ma. Egbɔ ge, egbɔ ge. Ao. Leke nɔvinye na va yi tsi aʋa. Ao. Mete aʋa tsi go. Akpe ne tɔgbuiwo. Egbɔ ge. Wobe wodɔ ka na yibe veliwo katã. Kpɔ be mɛ kewo ŋugbegblẽ da ɖe agbeke dzi hã. Nyateƒe. Nyateƒe tom mele ne wole. Akpe, akpe ne tɔgbuiwo. Ŋ, wogbɔna ve ŋma wɔ ge le tɔgbui ƒe aƒeme. Nya nye me yi ge akpɔ teƒe beree. Wobe wɔla nyui se nya ya. Yi ko de fufu ge do kpi. Ne wòtɔ fi, wòtɔ fi, ne wòtɔ fi, wòtɔ fi. Gɔmese ƒe meva le esi o. Ke wɔla nyɔ ɖe susu ke le esi fia ɖo ye wòŋlɔ da ɖe vinya dzia? Dada wòbe la, ye wòŋlɔ da ɖe agbeke dzi na mí la. Ne wònye ye wòxlɔ̃ nuia, ke kpɔ ge. Zego yibɔ ma ye katsa yi dona go tsona. Agbeke gbɔgbɔ ge na mí la, egbɔgbɔ ge, mía katã míkpɔ ge. Mesi akpe. Mía no mɔ kpɔm na fiatsotsɔ. Tsami, si nɔ de ƒuƒoƒea gbɔ be ŋkeke ade be míaganɔ anyi míakpɔ be ame kewo ŋua ta no klo wɔla nyo dogoe. Isagba. Ee, míesi. Srafo, miklo wɔla nyo vɛ. Menye nye wu ɔma o la tɔgbi. Menye nye wu o la. Menye nye wu ɔma o agbeke wu ɔma la tɔgbi. Menye nye wu ɔma o la. Menye nye wu ama o la. Agbeke wu ɔma la tɔgbi. Yoo, Mawu ƒe ŋku, ele gbɔ. Chicago hã megale wo ƒo tso mu. Womele ame aɖeke hã bum ate ŋu ado zi mí o. Nu si wonɔ la, ya ko wɔwɔ. Esiawo ha nye ta nu wovena nɔewo godoo. Eya ta mía tɔgbuiwo tsri nu vɔ̃ kaɖikaɖikaɖikaɖi. Wosi nu vɔ̃ tso hogbe ke le woƒe ketu alo kɔɖanutowo me nɔnɔ. Woƒe ŋɔtie vava kple woƒe fukpekpe le agɔkɔli ƒe ŋutasesẽ te kple woƒe aƒe susu ɖe anyigba sia dzi. Nu vɔ̃wɔlawo menɔ wo dome gbeɖegbeɖegbeɖe o. Eya ta hafi tɔgbui sri natrɔ megbe la, eɖo kpe dzi kple nya vevi siawo be, Vinyewo, migaŋlɔe be o. Tɔgbui, tɔgbui megblɔ ge. Tɔgbui nye megblɔ ge. Nye menya fi wu etɔ nam o. Tso. Enye wui. Kɔsɔ be wui vavã. Tɔgbui megblɔ ge. Tso. Tso. Eŋu ƒe le o. Ɖevia dze agba loo. Menye ye va gblɔ na mi be ame aɖe wu ame aɖe asigbe ɖo ye ŋutɔe nye ame yi ke wu amea. Tso. Alo miele afi hafi wòva o. Ŋugbegblɔ la le mía gbɔ xɔ le ka mi kpɔkpɔm. Ee, tɔgbui. Tso. Efia be wòe wu ame hã da ɖe nɔvinye dzia? Medze agbagba o ɖe. Tso. Kpɔ la nyo. Edze agba loo. Efia be wowu nye sista hã. Edze agba ŋutɔ. Edze agbagba. Menya hafi wui o la, nye menya o la, nye menya be kuku go la. Mi tsoe kem la. Edze agba ŋutɔ, edze agba, edze agba ŋutɔ. Ah, ne do hlɔ̃ kɔ. Nye be sagble be ne do hlɔ̃ kɔ na tɔkɔtɔlia. Na tɔkɔtɔlia ke na la. Ao, meɖe kuku la. Meɖe kuku, migakplɔ kɔ yi tɔkɔtɔlia o. Meɖe kuku. Ame yi ge koe yi ge. Elabe ese wònye mía da ɖi. Ta ne wò ɖe sia ɖe ame te do ge mu. Meɖe kuku, ah, tɔgbui meɖe kuku. Heme se ta mi te trɔ go. Tɔgbui koe kɔ ke Ɖe mi wɔ ge no ɖe wònye kpɔɖeŋu na ame aɖe. Tɔgbui meɖe kuku la. Enugbegblẽ agbɔsuma kpa. Ne emi nya le ame ɖeka fia kɔ edzi be míawɔe wònye kpɔɖeŋu na ame kpɔtɔewo katã. Tɔgbui miɔ mi da asi ɖe edzi be ne yi tɔkɔtɔlia. Eyi ge, eyi ge. Ya ne wò ɖe sia ɖe mi te trɔ go elabe ese wònye mi da ɖi. Tɔgbui meɖe kuku la. Ne yi. Tɔgbui meɖe Agava wu ame ake ta ne Ee, ne wò ŋgɔ ŋgɔ koe wu na ame. Ne yi koe kple kanga wɔna va dzoe la. Ee. Eyi ge. Dukɔwo Tɔgbui ƒe ne ame yi. siawo maɖu xotsu nyuie o. Negbe dzaa wotrɔ nɔnɔme. Le esia ta vi si be mele to ɖo goa, míakpɔ nɔƒe nɛ le tɔkɔ atɔ̃lia. Ah, tɔgbui ka le wòdzɔe? Ele be woakplɔe yi abe wokɔ ŋua nɛ tɔkɔtɔlia. Hmm, nenema le lo. Wò ɖevia do ŋukpe da o. Edo ŋukpe da o. Ke wò ɖeka kpui vi aɖe ŋke dzɔ fi na wɔ me. Eh? Wò ɖeka kpui ŋke fi na wɔ me. Ado hlɔ̃ tɔkɔtɔ ɖe ado hlɔ̃. Eyi ge. Ahɔnue ma na wɔ. Eyi ge wònye kpɔɖeŋu na ame aɖe. Esie. Eme yi ge, eyi ge nɔ nye kpɔɖeŋu na ame aɖe hã. Ne mi ƒo kuku ɖe ame aɖe hã gava nye gaguna kuku aɖe ge. Sugbɔ ɖe dua me akpa. Tɔgbui meɖe kuku migakplɔ kɔ yi Eya tɔkɔtɔlia. ese wònye mi de da ɖi. Nenye mía fia o, mía tɔgbui be vi alo enye mama be vi hã, ye hã tɔkɔ atɔ̃lia yi ge. Ta yi o, nya nye wò nya le kɔ edzi be nayi. Wònye kpɔɖeŋu na ame kpɔtɔewo. Ŋugbegblẽ wɔwɔ gbɔsuma akpa. Fifia míekpɔ amewula, esusu fiafiawo. Asrafo, Tɔgbui. va kplɔe kɔ yi. Yi koe dze nɛ. Tɔgbui meɖe kuku la. Nyakpɔ gbɔ nyuie. Tɔgbui meɖe kuku la. Nyakpɔ gbɔ Tɔgbui nyuie. meɖe kuku la. Yi kplɔe kɔ yi. Nyana yi ƒe mo na wu. Yo azɔ eƒuƒoƒea míaɖe asi agbe ke ŋu ne wokplɔe kɔ yi elabe meyi wo ŋugbegblẽ o. O tɔgbi akpe, tɔgbi akpe, tɔgbi akpe, akpe mama, akpe na mi. O tsitsiawo akpe na mi, akpe na mi, akpe, tɔgbi akpe. Ao nye tse. Ao, ao nye tse. Ao, ao, ao. Mi ko se bla nye mi bla ɖe mia ŋu. Ao, ao, ao. Oh, mi bu agboma ye kala o. Dangma nya blivio na bu agboma ye kala o na bu agboma ye dangma. Bijo mi afa mo. Ao, ao dada, dada mi ho e. Dada mi ho e. Mi ho e, mi ho e. Ao, Ao, mi dada. le gbɔ na ma. Dada mi ho e. Ao, Mi ao, ho e. nɔnyi, Mi ho e. nɔnyi, nɔnyi, Ao, ao, ao. fi nye gbɔ na. Dada. Awo. Dada. Vinye gbɔna. Dada mi ho la. Awo. Nye xɔ me vava. Dada mi ho. Awo nye tse nɔ anyi la. Dada mete nyi nɔgo la. Nye tse nɔ anyi la. Dada mlɔ anyi. Awo. Mlɔ anyi Awo afi. nye tse. Mlɔ anyi la afi. Mete nyi nɔgo. Mlɔ anyi. Akpɛnɛ tɔgbiwo be wo ɖewo tsɔ dzo ya. Mete nyi nɔgo la. Akpɛnɛ Dada mete tɔgbiwo nyi nɔgo. Awo nye tse vɔ mlɔ anyi. Wo ɖewo tsɔ dzo me na. Awo nye tse. Janvier. Awo dada. Ekpo nye gblɔ me le na o. Megblɔ mu. Nye xɔ le vava. Awo. Nye xɔ le Nye xɔ dada. vava. Dada mete nyi nɔgo lo. Ye la. Nye tse vɔ mlɔ ye la. Dada wo fie fum la. Awo la. Awo. Awo baba. Baba. Awo. Awo. Dada bana kuku. Fɔfɔkɔe ƒo na ma la. Awo. Awo. Awo nye tse. Anyu. Anyu. Anyu nye tse. Awo nye tse. Baba nɔ anyi la. Awo ye wɔ na ma la. Awo ke mlɔ Mete nyi anyi. nɔgo. Ke mlɔ anyi. Awo via me kpɔ fudzia. Ye wɔ na ma la ka. Ɖe ma bubu Dada. kple ta. Dada Dada mewo na ko. akpeme kpɔme. Dada etɔ nam la. Dada etɔ nam na kene etɔ nam lo. Dada mewo na kene etɔ nam. Avɔ mlɔ anyi Dada mewo la. na kene etɔ nam. Nye tse mlɔ anyi la. Mlɔ anyi la. Mlɔ anyi la. Mele kuku. Awo mlɔ anyi la nye tse. Awo. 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 Dada mewo na kene etɔ nam. Fifia le nya la trɔ yi lo. Viwo le dzi kakaka wo hã kplɔ ga yi tɔkɔtɔ nye tse. Awo. Le ne bu be nye mebie gbe ɖevi ya kakakakakaka. Egbe be menya teƒe gblɔ ge nam o la. Ale wɔwɔ mi ko eɖe dzesi. Nyamenya be ye wɔ ŋgbegblẽ. Ŋgbegblẽ wɔla ne kpi ko eɖe na dzesi. Ayi wo be ye megblɔ go. Miebie gbe be ye megblɔ go ko ne ya fi ma ko eyi ga dze eme. Enyi be zãme hafi woakplɔ yi tɔgbi gbɔe. Wohã kplɔ yi tɔkɔtɔlia. Ye wòyɔm henɔ vi fam be leke yewoawɔ hafi womɔkplɔ yi tɔkɔtɔlia o hã. Eyi va yi nke gakpɔtɔ fia na o. Ɖevia ƒe- Efia be ye wɔ mɔ vava gake meto nyateƒe na Ɖevia o. ƒe tame sã le gbegbe. Wòzu be ɖevia vɛ wɔ nene nu ma míebia ma wògbe be menya teƒe to go hetso ŋukpe de mo nam le dua me. Dada se ƒe nya ɖu ŋukpe lu. Awo. Ano nya gbem ne vi le aƒe me le xɔ me gake vi nakpe be yemeto ɖo o ava ko bla do ɖe gota. Enye ɖevia. Ɖevia de ŋukpe mo na lo. Ɖevia de dzo ŋuti nye ŋutɔ. Ŋutɔ nya be afi ma zãmu yina. Egba zã ya me. Yokplɔ ga yi. Yogblɔna be wode ame zã ŋu. Gake ɖe dada se ƒe nya te ɖe dzinye ne viwoa leke gbegbe. Ete ɖe dzinye aleke gbegbe be ɖevia wo nu vɔ̃ ma wobia ma gbe be megblɔ go kekeke wokpe ede zã ŋu. Enya ɖeke meli magblɔ o. Enya ɖeke meli magblɔ. Nye ŋutɔ hã nye lãme ko wɔm ɖe ɖe le afi ya godzi. Vi ɖekɛ ya le asinye. Vi ɖeka pɛ ya le asinye. Kpɔ ɖo yina mo ge ɖa. Ɛ? Wòdzina fa baba no. Ye ŋutɔ ne yi kɔ ege dze ŋu. Ah, heya na nye kpɔɖeŋu ne wotɔ mamlɛwo. Ke vinye kpɔɖeŋua nye ga. Ayi ŋutɔe ko ɖokui be nye kpɔɖeŋue. Lãnyi ɖevia kɔkɔ do ko nu. Mele kuku la, menya fi wo la, mele kuku. Mina si teƒe mi, teƒe mi egble ge ɖo. Mele Chicago hã megale wo ƒo Mina ma tso si mu. la. Mele ame aɖeke hã be mate ŋu ade si nu. Nu siwo nɔ la, míaku wɔwɔ. Esiawo ha ba nye ta nuwo vena ŋlɔ wo godoo. Eya ta mía tɔgbuiwo tsri nu vɔ̃ kaɖikaɖikaɖikaɖi. Wotsri nu vɔ̃ tso hogbe ke le woƒe ketu alo kpɔɖaŋutowo me nɔnɔ. Woƒe ŋɔtie vava kple woƒe fukpekpe le abɔkɔli ƒe ŋutasesẽ te kple woƒe aƒetutu le anyigba dzi. Vinyewo, megaŋlɔe be o. Nu vɔ̃ wɔla la, alae wònye. Migbe nya na mia viwo. Ne si dzo pɛ ko akpɔ nya ye. Mɛ si go meli. Ah, akpɔtɔ fi ma wɔ akpɔtɔ fi. Ele dzo kaka ele dzo. Eyo ma wɔ fɔ hã. Ame ga ma wɔ fɔ fɔ ye. Dzia tsɔ mia kpɔ gbɔ. Ee mia ɖe ŋgɔ kɔ ɖi. Oh, dasi ɖi ɖa dasi ɖe ga do ne le ŋku la. Oh, relax. Le nunya, lɔlɔ̃ kple kalã. Netsɔ netsɔ netsɔ. Mega si wo lo. Atsɔ nyuie viseto nyuie na dzilawo kple Ɖe nu asi ne ɖe nu asi ne kaba kaba kaba. Agbotsui kple sui wònye. Thank you. Evɔ xɔ. Eganye adzagba. Bamidzo amegã bamidzo bamidzo. Bamidzo. Ge ɖe doa me ge ɖe doa me. Woawo ƒe lekewɔnuawo Eye tsa tsa midzo. yae nye nunya si doa dukɔ sia dukɔ ɖe ŋgɔ. Eyae nye dzidzɔ le agbe sia me. Ɛɛ, wò dumevi. Meɖe kuku la, tamie ke Se he dzi. ɖe dzo le gbɔnye. Ele Ao, meɖe du ɖe kuku la. Megaɖe kuku ŋutɔ nu ya nɔ fi gɔ. Mi na ma si Eya la. ta fi saka ne tɔkɔ. Meɖe kuku la. O, Eƒe agbenɔnɔ le sɔ. Mekpɔ gbɔ vɔ. Fenyila ne dzudzɔ ŋku gã toto. Edɔ de asi na mi ewɔ mi. Alakpatɔ ne srɔ̃ nyateƒe. Odzinefa. Efa gan ɖo fia yi. Ke fiasiwo Esi akpe. kple ame srɔ̃xɔlawo ya la, Tami dzo yina ame gbɔnye. aɖeke meli na Kuku mi wo va le la. ame Akpe menyo na Meɖe o. kuku mi va la. Agbe ya tsi na la ye Meɖe ma. kuku mi dzo yina Nye gbɔnye. Ao, dukɔwo mi va kple la. ame Meɖe siawo kuku maɖu la. hotsui nyuie o. Negbe zaa wotrɔ nɔnɔme le esia ta Takpaviwo va ŋku wo ge tome na ma. si be mele Ao. toɖogoa Ao, enye pie. Takpaviwo va ŋku wo ge tome na ma. Aŋlɔ kotse ko. Makatsi ɖeka nɔ dzomebi nu. Eganye adzagba kple sika. Woawo ƒe lekewɔnuawo yae nye nunya si doa dukɔ sia dukɔ ɖe ŋgɔ. Eyae nye dzidzɔ le agbe sia me. Ɛɛ, wò dumevi, wɔ segbedzi, elé du ɖe te. Eya ta visegla ne tɔkɔ. Eƒe agbenɔnɔ ne sɔ. Fenyila ne dzudzɔ ŋku gã toto. Alakpatɔ ne srɔ̃ nyateƒe toto. Ke fiasiwo kple ame srɔ̃xɔlawo ya la, gome aɖeke meli na wo le ame ƒe kesinɔnuawo dome o. Nye dukɔwo kple ame siawo maɖu hotsui nyuie o. Negbe zaa wotrɔ nɔnɔme. Le esia ta, ɖevi si be mele toɖogoa, míakpɔ nɔƒe nɛ le dɔkɔ atɔ̃lia. Aŋlɔ kotse ko. Makatsi ɖeka nɔ dzomebi nu.